fin-saeng-mbuox gunv doic. Tov zorqv yie benx fin-saeng die, Aengx Fuqv fin-saeng die, Longx Zing fin-saeng die caux Fuqv Orn caux Kaeqv Tin fin-saeng die. Tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou fin-saeng yiem dongh wuov Việt Nam Nam Bung Maengx caux yietc zungv jiu-baang doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv baengh orn. Ih hnoi mbuo aengx gapv zunv doic yiem naaiv se weic buoqc zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac fih hnangv laengz zingh Tin-Hungh 30 hnyangx kuv fienx Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv naaiv yaac taux mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic caux jienv yie koi mbuo nyei nzung baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem da'faam wuov diuh. Mbuo juangc jienv koi nzung baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem da'faam wuov diuh. Hoc dauh nyei nzung gorngv, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv Ziouv zuov maanc meih, weic zuqc Ziouv ganh ceix lungh ndiev nyei maanc muotc, haaix zanc buatc deix, haaix zanc duqv haaix baac ong-lui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Yie dongh Ziouv ceng Ziouv dongh daaih Ziouv zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie dongh Ziouv ceng Ziouv dongh daaih Ziouv zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv dorh fingx, ninh nyei loz-dorn yie daaih ei mienh deic zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc juoz ziepc hnangv jaav meih yie. Yie dorh zieqv Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie oc. Yie longc Ziouv ceng Ziouv dongh daaih Ziouv zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc Ziouv ceng Ziouv dongh daaih Ziouv zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Lomh nzoih dongh hnyouv mingh juangc jienv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng haic Ziouv. Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc. Ziouv nqa'haav Ziouv zeix mbuo baamh mienh daaih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Baac Ziouv aac, yie mbuo ndortv nyei zuiz weic zinh ndaangc yie mbuo ong-taaix Aa^ndam Haawaa mbuo hmuangv doic, weic maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go. Mv baac Ziouv, zanc Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv paaiv Ziouv nyei loz-dorn, Yesu Giduc, njiec taux baamh gen daaih weic njoux yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv weic bun mbuo maaih ziangh hoc longx, Ziouv dingc ziangx bun mbuo maaih dingh gong. Ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx daaih yiem naaiv Ndamv^se jiu-baang. Yie mbuo yietc zungv nzuonx daaih dorh yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo nyei qiex. Yie mbuo nzuonx daaih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm, Ziouv aac. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh, Zaangc Diex Tin-Hungh ganh yietc caux yie mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv bun yie mbuo, goux jienv yie mbuo yiem naaiv gu'nyuoz. Ziouv nyei Singx Dinc mingh taux ga'nyiec maengx. Ziouv nyei Singx Lingh yietc ziux goux yie mbuo, ceix fuqv yie mbuo, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc. O Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv bun cong-mengh wuonh zaang, bun dongh ih ndorm yiem naaiv Ndamv^se nyei jiu-baang mienh gox dorh jienv yie mbuo fu-sux, dorh jienv yie mbuo buoqc zaangc, yie mbuo nyei yietc nyeic, Ziouv Tin-Hungh aac. dongh yie mbuo doqc mbenc daaih nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh yienx dorh yie mbuo, bun dorh nyei mienh yuoqc yie mbuo nyei hnyouv beu bun yie mbuo weic ceng Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dongh paanv daan baah orv lorh zoqc nyei mienh. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun baaux nzung nyei guanh lengc jeiv weic maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo ih ndorm lengc jeiv nyei buoqc zaangc se yie mbuo jangx taux dongh Ziouv nyei kuv bou duqv benx zunh doz fai zunh kuv fienx, Ziouv nyei waac yiem cuotv dienx taaih daaih buangv 30 hnyangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo Iu-Mienh lengc jeiv duqv haiz Ziouv nyei waac, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem dienx taaih. Yie mbuo duqv benx Ziouv nyei jiu-baang ih hnoi yiem jienv naaiv yie mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo duqv bun Ziouv bun cong-mengh, Ziouv bun wuonh zaang tengx jienv gu'nyuoz fin-saeng die caux loz-zing fin-saeng die. Ninh mbuo lengc jeiv oix saauv taux Tin-Hungh nyei en 30 hnyangx jiex daaih, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem dienx taaih, liepc Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn jiex daaih caux jienv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Yesu Giduc ganh zoux bieiv. Ziouv Yesu Giduc ganh zoux yie mbuo dongh fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, tengx jienv Ziouv nyei kuv bou saauv taux Ziouv nyei gong-bou jiex daaih 30 hnyangx yietc nyeic bun taux yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz, dauh dauh hiuv duqv norm gorn-ndoqv, hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor cuotv daaih, Ziouv nyei kuv fienx hnangv haaix nor mbenc jiez gorn. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Mv baac lengc jeiv yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem njiec Ziouv nyei bou zanc fin-saeng die fih hnangv nyei ih ndorm, bun ninh haih longc Ziouv nyei waac zunh doz, taan Ziouv nyei waac yiem ih ndorm. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dongh maaih haaix nyungc haih nqaeqv, haih laanh, haih dangv, haih zaeqv zoux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maiv maaih gaux hnyouv qaqv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie mbuo koi mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo dauh dauh longc nqoi mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih gaux hnyouv qaqv zipv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei bou taan cuotv. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei singx douz ziec yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hnyouv fingv jiez daaih, bun yie mbuo zorng benx yie mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv jiez gorn mingh taux setv mueiz. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo fungx bun Ziouv. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. zungv mv baac nzunc baac mbuo yiem meih buonc fongc horc mbuo nyei qiex, weic buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm. Liuz ziepc jienv mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc ceng nyei Ziouv Tin-Hungh, tov yietc zungv jiu-baang doic koi Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou I^saa^yaa 58 zaang da'7 mingh taux da'10 yiemc. Mbuo juangc jienv koi Ging-Sou doqc yiem I^saa^yaa 52 zaang, yiem da'7 mingh taux da'10 yiemc. Sou Mienh 1064 wuov mingh. Jiu-baang doic mbuo lorz buatc liuz, tov mbuo yietc zungv souv jiez sin mbuo dongh bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz yie tov doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem da'7 mingh taux da'10 wuov yiemc. Yangh mbong yangh zorng daaih mbuoqc kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh zunh baengh orn nyei jauv, gorngv kuv fienx, zunh njoux en nyei fienx gorngv mbuox Si^on, Meih nyei Tin-Hungh zoux hungh mi'aqv. Muangx maah! Meih nyei siouv gaengh mienh heuc mbui, lomh nzoih njien-youh nyei baaux nzung. Ziouv nzuonx Si^on wuov zanc, ninh mbuo ganh nyei m'zing zungv duqv buatc. Ye^lu^saa^lem nyei ndau-huaang aac, lomh nzoih cuotv qiex baaux nzung, weic zuqc Ziouv tengx ninh nyei baeqc fingx jaiv nzauh. Ninh yaac zuoqc Ye^lu^saa^lem. Ziouv oix yiem maanc guoqv mienh nyei nza'hmien longc ninh maaih qaqv nyei cing-nzengc buoz. Yiem jomc lungh ndiev nyei mienh ziouc buatc mbuo nyei Tin-Hungh nyei njoux en. Tov yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv zueiz yie. Dongh wuov lungh maaih zorng-zengx nyei mienh, ninh mbuo oix gorngv taux dongh wuov dienx taaih nyei douz zong. Weic naaiv norm hoc tov Liuz Zaang fin-saeng gorngv taux dongh wuov douz zong nyei jauv. Gorngv taux wuov hungh naaiv dienx taaih nyei 30 hnyangx naaiv gengh laengz zingh nyei Ziouv oc, mbuo horpc zuqc hungh naaiv hnoi nyei dongh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih dienx taaih weic zunh Ziouv kuv fienx. Naaiv mbuo fiev haic mv duqv caux jienv ninh mbuo doic daaih hoqc naaiv buangh 30 hnyangx naaiv, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic duqv juix waac daaih buangh caux ninh mbuo doic oc. Naaiv wuov hnangv nor jiez gorn dienx taaih naaiv, naaiv zien-zien nor ndaangc yie maaih mienh muoz-doic jiez gorn mi'aqv. Nor yie mv hiuv gorngv hnangv nor jiez gorn daaih, mv baac yie ganh nor, yiem wuov Ziouv Tin-Hungh longc wuov fai dauh orn orn nyei hnyouv, yie zoux naaiv dienx taaih gong naaiv yiem hnyangx 1993 wuov hnyangx, dongh wuov yie yiem Ging-Sou horqc da'faam wuov hnyangx wuov. Nor fai orn dauh nyei waac, orn nyei hnyouv se gorngv liuz waac, meih se benx mienh, meih maiv hnamv mienh, haaix dauh oix hnamv mienh nor. Ninh nyei waac naaiv mbuo zuqc nyei hnyouv. Liuz yie jiez gorn zoux yiem hnyangx 1994 wuov maaih juoz jiex naaiv tengx jienv liuz maaih wuov Fu^lon^se Diex tengx jienv, Fu^lon^se Diex caux jienv wuov ninh nyei sieqv-dorn wuov tengx lorz nyaanh nyei jauv yaac fiev fienx naaiv gaengh longc jienv oc, corc maiv nyaanh mbuo yaac mv haih maaih naaiv dienx taaih nyei gong cuotv daaih. Liuz juoz jiex naaiv njaaux yie zoux dienx taaih hnangv nor. Nor mv baac yie oix zuqc hoqc mienh waac caux jienv nor, naaiv longc ziangh hoc camv jiex dongh yie hoqc mienh waac wuov. Nor maaih qangx duqv wuov mingh wuov mienh laangz hoqc yaac maaih wuov naaiv norm dorc njaaux, zeiz norm dorc njaaux, zeiz norm dorc benx Meiv Guoqv Janx, naaiv norm dorc benx wuov Canada Janx wuov njaaux yie. Liuz mv baac hnangv nor yaac zeiz yie yaac caux aengx nangh dingc gorngv naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh za'eix heuc yie zoux Ziouv nyei gong daaih fai? Nor weic zuqc maaih ziex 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 nyungc nyei jauv bun yie tengx bouc camv haic nyei nor, Ziouv, yie daux gaux naaic Ziouv, lorz Ziouv za'eix, Ziouv dau yie, bun yie hiuv duqv gorngv se naaiv se jienv jiez gorn gorngv oc, mbuo yiem Taiv-Guoqv gorngv, maiv zeiz paaiv meih mingh taux gorngv ganh fingx mienh nyei waac fai aqc duqv gorngv nyei waac, dongh meih maiv haih bieqc hnyouv nyei waac. Hnangv naaiv oc, Za'gengh dingc gorngv se naaiv Ziouv Tin-Hungh heuc yie zoux naaiv dienx taaih nyei gong. Liuz za'naaiv zuqc longc nzengc qaqv longc bangc Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz ih zanc yie yiem naaiv duqv 31 hnyangx naaiv, maaih haaix nyungc dongh yie haiz aqc jiex zoux dienx taaih gong naaiv, se aqc jiex nyei se ninh waac yie gorngv se ih zanc daaih oc. Mv baac yie zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh camv nyei zoux yiem dienx taaih gong wuov, naaiv yie zuqc longc ziangh hoc camv nyei japv nyei waac wuov oc. Liuz aengx naaic daaih gorngv se maaih haaix nyungc dongh wuov yie a'hneiv jiex dongh yiem naaiv zoux dienx taaih nyei gong naaiv, se a'hneiv jiex se oix duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix duqv taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac, duqv zoux bun Ziouv Yesu, bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu se zoux bun Ziouv Yesu nyei a'leiz se naaiv yaac fangx janx zoux deix mienh waac liuz mbuo buatc oc, mbuo nyei gengh nyei aqc nyei mienh waac bun yie se oc, yie ganh a'hneiv jiex se duqv taan Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv haiz jaaix haic gengh nyei. Laengz zingh Ziouv haic, taan Ziouv kuv fienx se maiv daan gorngv yie njaaux Ging-Sou hnangv, mv baac duqv dorh mienh muoz-doic nyei wuov zunh dorng waac, ziex dauh fin-saeng oc, jiez gorn wuov dorh mienh zunh dorng waac bieqc daaih yiem naaiv taan, yiem naaiv gorngv naaiv gengh nyei longx hnyouv haic liuz ih zanc oc, yaac caux ih zanc daaih haaix zanc yietv duqv gorngv taux Ziouv kuv fienx naaiv se benx yie nyei a'hneiv jiex nyei jauv oc. Laengz zingh wuov mienh muoz-doic yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei hoc naaiv Ziouv, mv zeiz Ziouv Yesu cuotv seix oc, baengh orn nyei hoc naaiv dienx taaih nyei cuotv seix nyei hnoi ih hnyangx naaiv oc, mv zeiz ih hnoi ih hnyangx naaiv 30 hnyangx naaiv oc, baengh orn oc. Duqv muangx dongh wuov douz zong, liuz borqv jienv nyei lorz tov mbuo liemh fin-saeng die gorngv. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh oc, zorqv yie mbuo dauh dauh oc. Gox caux lungh mbuo ganh faix oc, jangx sic zungv a'hneiv oc, aengx duqv buangh daaih yiem naaiv. Wuov, yie hnamv daaih gorngv taux dienx taaih nyei gong nor, maaih deix haiz nyei se nziex hnangv yie haiz nyei, mv baac yie za'gengh laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh ganh liepc mbuo nyei dienx taaih, Tin-Hungh en liepc mbuo ganh nyei dienx taaih daaih, tengx jienv mbuo daaih taux ih zanc duqv 30 hnyangx aqv oc. Mv gunv mbuo caux sienx nyei gorngv, mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih naaiv oix borqv jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv naaiv dienx taaih nyei gong ninh oix cuotv nyei ziangh hoc se maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh nyei haaix douh jiez gorn zoux deix gong mbuo mv hiuv. Mv baac hnangv jangx wuov mbuo haiz nyei Ging-Sou, I^saa^yaa naaic, caux jienv naaiv Gong-Zoh 1 zaang 8 yiemc naaiv ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv se mbuo buatc yiem Ziouv Yesu nyei sai-gorx daaih yietc baan yietc baan nyei daaih taux dongh naaiv deix ziex dauh ninh haih douh nyei gong-mienh aqv, ninh mbuo se buatc oc. Nduov, dienx taaih nyei guanh baengc se Tin-Hungh paaiv haih douh liepc daaih, haih douh nyei mienh zoux gong yiem nziex mv nangc zuqc benx mv baac nitv faatv deix nyei dorngx oc, 1951 daaih taux mbuo ih hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Naaiv se ninh mbuo zoux nyei gong mv dingh liouh nyei daaih taux ih zanc, aengx mbuo yaac maaih buonc mbuo borqv jienv mingh nyei gong orqc. Naaiv norm fangx se jangx liuz ninh mv gorngv taux mv baac mv dauh se benx Leiz Zaangc Daa fin-saeng. Ninh Da'naaiv 1951 naaic ninh mbuo mingh taux Taiv deic mingh zoux jienv gong mangc liuz zunh kuv fienx. Mbuo buatc ninh mbuo zunh kuv fienx nyei jauv ziouc hec. Zinh ndaangc yie mbuo nyei ziangh hoc naaic, dongh naaiv cien king mbuo geh naaic, yie mbuo mv buatc jiex. Eix leiz se mbuo mienh jomc mienh naaic, mbuo mv haih duqv buatc oc. Mv baac ninh mbuo zoux haih dongh nyei gong mienh, ninh mbuo dorh naaic daaih zunh kuv fienx. Maaih deix ninh mbuo geh cien king, maaih deix cien king geh ninh mbuo, dongh naaiv cien king geh ninh oc. Liuz yiem mbiaauc maengx ga'ndiev naaiv ninh mbuo dongh ninh borqv jienv gong. Liuz yiem mbiaauc maengx gu'nguaaic naaiv benx dongh ninh mbuo tengx ninh mbuo biaux deic-bung nyei mienh yiem wuov zinh kamv nyei ziangh hoc. Liuz aengx mv gaux yaac wuov ninh nyei mbuox se heuc Guei Mengh Fin-Saeng, ninh yaac mingh Taiv deic zoux haengh douh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Aengx jiex mingh feix orn. Maaih dorngx borqv daaih gorngv zuqc. Feix orn gaax jangx liuz gorngv dongh orn ninh hnyouv gorngv, meih benx mbuo mienh aqv, meih aengx tengx zoux dienx taaih nyei gong nyei, maaih haaix dauh zoux dongh naaiv zuqv jienv liuz sic dauh naaiv oc. Ninh 2000 hnyangx ninh duqv guei seix nzuonx biauv mi'aqv. Mv baac ninh nyei gong, dongh ninh zoux jiex daaih nyei gong tengx jienv mbuo daaih dingh liouh maanc nyei buonc. Naaiv dauh se benx Luoz Funx Luangh Fin-Saeng gaax jangx gorngv, dongh maaih buonc camv nyei tengx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih wuov. Aengx dauh Janx-Muangh Dorc, ninh nyei mbuox heuc Georgina, dongh wuov tengx liuz ziex nyungc nyei, yaac caux naaiv Zanc Fei Fin-Saeng juangc zoux gong lauh nyei wuov dauh fin-saeng. Naaiv ei yie haiz yiem naaiv dienx taaih nyei jauv nor se yiem 1992 mingh 94 nyei dorngx yie haiz mienh jiez gorn gorngv taux naaiv. Haiz gorngv zoux haengh douh nyei mienh, se gorngv mbuo mangc jangv diqc daaih deix faaux, mv maaih dauh mv haih dauh mbuo mienh kungx Janx-Baeqc. Yie mbuo deic-bung ninh mbuo heuc Janx-Baeqc mv baac naaiv zei jangx zoux zanc gorngv heuc mbuo gorngv Janx-Baeqc naaiv, mv baac oc, Janx-Baeqc miuc, Janx-Baeqc Zorng-Hlaang. Nor dongh ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc mingh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Naaiv mbuo buatc za'gengh laengz zingh daaih Tin-Hungh, maiv ga'nyungc aqv hnangv nor dongh tengx mbuo naaiv. Aengx haiz mbuo gorngv taux dienx taaih nyei gong naaic, ninh mbuo daaux gaux duqv 20 hnyangx aqv, cingx daaih jiez gorn dienx taaih cuotv daaih oc. Hnangv naaiv mbuo funx daaih nor se yiem 1975 mingh taux 1995. Naaiv se benx daaux gaux nyei ziangh hoc hnangv. Longc ziangh hoc lauh, longc ziangh hoc ndaauv nyei, mv baac ninh mbuo suonc hnyouv nyei zuov jienv sienx jienv gorngv Tin-Hungh oix koi daaih bun mbuo. Naaiv zoux nyungc qiemx zuqc dienx taaih, weic zuqc ninh mbuo mangc ninh mbuo a'jang nyei zoux nyei gong wuov. Ninh mbuo zunh kuv fienx aqc gau. Dongh wuov Zanc Jaa fin-saeng daaih ninh gorngv mbuox yie mbuo, yie jangx dorngc nor, ninh mbuo zunh kuv fienx 10 hnyangx yiem mbuo mienh laangz, duqv nduqc nduqc dauh gox nyei sienx daaih hnangv, mv lauh ninh daaih mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv aqc ga'naaiv bun yie mbuo nor, yie mbuo bieqc hnyouv, mv baac bun naaiv da'zei mienh muoz ziex mbuo mv gaengh hiuv zuqc bun naaiv mingh zunh kuv fienx gauh doix biangh ziangh biouv gitv mingh 10 zunh ndongc haaix maaih biaa zunh duqv mienh sienx nyei oc. Mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei gong, dongh wuov Tin-Hungh wuov jiex daaih nyei jauv oc. Dienx taaih cuotv daaih mv baac mbuo kungx maaih Liuz Zanc fin-saeng nduqc dauh m'sieqv dorn faix nyei aiv nyei, mv baac ninh nyei sienx fim hlo hlang oc. Jiez gorn zoux jiez daaih naaiv jauv haiz ninh gorngv wuov, maaih deix jiez gorn ndaangc mi'aqv, mv baac nzunc hnyungv mbuo nziex Tin-Hungh mv zeiz heuc ninh mbuo, mv zeiz ginv ninh mbuo daaih, mbuo zoux mv lauh haic, ninh mbuo dingh mi'aqv. Mv baac taux ninh nyei ziangh hoc ninh borqv jienv zoux jienv daaih taux ih zanc daaih oc. Mv baac m'jangc dorn corc mv gaengh maaih, kungx maaih liuz nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv zanc. Liuz aeqv, aengx maaih naaiv Fuqv Luangh fin-saeng caux wuov Zanc Hiaang fin-saeng, se dongh naaiv Zanc Hiaang fin-saeng dongh dauh Fuqv Luangh fin-saeng dongh naaiv, aengx yiem ga'hlen wuov benx Fuqv Luangh fin-saeng nyei auv. Liuz aeqv, wuov ninh mbuo dorh jienv mbuo camv dauh nyei maaih deix se oix njaamc cuotv maaih deix nyei fangx yiem naaiv. Yie dorh jienv mbuo mingh hoqc zoux dienx taaih nyei gong. Hoqc liuz hoqc dienx taaih nyei gong nyei ziangh hoc aeqv, Maaih dauh jiex zei nyei fin-saeng ninh yaac zoux dienx taaih nyei gong, benx jiex zei waac. Ninh buangh yie mbuo, ninh gorngv mbuox yie mbuo, meih mbuo zuqc mingh jiex zei guoqv, weic zuqc maaih jiex zei guoqv maaih mienh camv nyei zuov jienv mbuo dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun mbuo oc. Ninh ceix mbuo gorngv, gorngv liuz ninh fiev jienv wuov fin-saeng mingh nyei mbuox yiem Hà Nội wuov, bun jienv mbuo heix mbuo, bun jienv ninh dorh yie mbuo daaih taux wuov lorz ninh nor. Yie mbuo jorm hnyouv gorx naaiv gorx, caux jienv fu'jueiv fin-saeng, caux jienv yie fin-saeng daaih taux Hà Nội daaih, yietc joux aac mv haih. Ndau wuov kungx haih liuz yietc joux ndau wuov se Meiv Guoqv nyei waac naaic, Tin-Hungh longc naaic bun yie mbuo haih jangx jienv daaih taux wuov. Wuov zanc hnoi yaac mv duqv mingh haaix dauh lorz, mv baac yie mbuo mingh lorz duqv janx nyei wuov dauh guei fangx nyei zeiv daaih, mingh lorz buatc fin-saeng mingh nyei biauv daaih. Bieqc mingh hnamv jienv gorngv, nziex ninh oix a'hneiv gorngv buatc yie mbuo daaih ninh oix dorh jienv mbuo mingh lorz mienh. Bieqc mingh hnangv gaax ninh mv buatc yie mbuo nor oc, hnangv yie mbuo haiz ga'fiqv nyei naaiv, mv duqv hnangv nor, mv baac oc hnangv haaix cuotv gei. Mv baac gorngv gorngv nor ninh gorngv mbuox yie mbuo, maiv haih, ninh maiv haih dorh yie mbuo mingh lorz mienh, weic zuqc ih zanc ziangh hoc jienv haic, mingh duqv mingh nor, yie mbuo hungh jaa nyauv mbuo. Naaiv wuov zanc yie mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv wuov zanc caux ih zanc naaic gengh maiv fih hnangv, hungh jaa za'gengh jienv haic. Naaiv yie mbuo zanc naaic maiv haih nor zoux aqv, maiv duqv maaih jauv mingh haaix ndau aqv. Liuz aqv, yie mbuo mingh wuov kaeqv biauv lorz naaic sou, lorz da'beiv fangx lo haic daaih, yie mbuo lorz daaih naaiv zaanc maengx daaih janx. Ninh dorh jienv mbuo mingh, naaiv benx yie mbuo daaih da'yietv nzunc naaiv jiex zei guoqv mv hiuv duqv haaix dauh. Liuz mingh ndorm mbuo buatc, mbuo mangc yie yaac daaih hiuv hiuv benx mv baac zanc nzunc nyei oc. Se gauh nzueic camv nyei oc. Gorngv daaih, buatc yie ndorm deix zoux yangh nzengc aqv. Liuz naaiv se yie mbuo yaac yiem ndau-baengh nyei dorngx, yie mbuo mv gueix ndorm nyei jauv mbiaangc, yie mbuo gengh bun hengx ndorm nyei mbiaangc biaav mv baac zoux hingh. Liuz naaiv fu'jueiv fin-saeng ninh yaac, yie mbuo jiex liuz naaic yaac lorz mv gaengh buatc mbuo mienh. Liuz yie mbuo bieqc Sapa bung mingh taux ndaangc jauv buatc deix maaih fun, o, mbuo fu'jueiv fin-saeng m'zing njang nor zanc ninh, yie mbuo buatc wuov maaih fun ziouc jienv njiec wuov deix mbuo mingh doqc sou Ziouv nyei. Liuz ninh gorngv, buatc mbuo naaiv gaax zuov jienv mienh zoux maaih coux nyei nor. Yie a'hneiv gorngv zuqc cuotv dingh jienv cie, janx dingh jienv cie cuotv mingh maah, buatc gengh maaih nyei, jienv duqv oc naaic. Mbuo mienh fai? Gorngv zeiz nyei naaic. O, gengh njien-youh gaax naaiv gorngv lorz buatc mbuo mienh daaih. Mv baac corc mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih mingh lorz duqv buatc dongh wuov za'gengh mbuo Giduc mienh benx mienh hmuangv buatc. Nqa'haav ziouc daaih Tin-Hungh koi jauv, yie gorngv taux naaiv, bieqc taux naaiv se weic zuqc dienx taaih nyei gong aengx da'yietv bun yie mbuo mingh duqv hoqc aengx buangh dauh fin-saeng, ninh haih dorh haaix dauh jauv daaih bun mbuo haih gapv jienv. Gapv jienv liuz nqa'haav ziouc daaih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnangv daaih mbuo ziouc duqv deix buo dauh fin-saeng nyei oc. Wuov, wuov orn maaih fin-saeng caux wuov dauh fin-saeng naaiv, deix buo, buo dauh, da'yietv dauh mbuo buangh, da'yietv zuqc wuov deix wuov. Liuz aengx maaih taux faaux buatc ga'zien dien, buatc Zanh Fin fin-saeng caux Wuonh Tong fin-saeng caux benx gu'nguaaz daaih dengh go orv yaac maiv camv. Hnangv zanc mbuo orv maiv camv, mbuo zanc mv maaih nor, mbuo buatc gengh, buatc gengh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv gauh zoux gong nyei naaiv daaih. Naaiv ih zanc mbuo buatc wuov, mbuo nyei dienx taaih nyei gong yaac jangv mbuo nyei jiu-baang ndaangc. Yie mbuo zanc-zanc oix ceng laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz ceng mbuo hnangv lorqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv mbuo naaiv naaiv se jiu-baang benx yietc norm mbuo Iu-Mienh jiu-baang dongh gauh hlo jiex yiem naaiv lungh ndiev benx mbuo Iu-Mienh naaiv nyungc. Liuz mv baac mv zeiz gorngv faix deix mv jienv, faix yaac jienv fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun norm daaih maaih buonc hnangv jangx gorngv nor, benx nzueic nyei zaux dorh kuv fienx mingh bun dongh mv sienx mienh wuov oc. Dienx taaih nyei gong mbuo ih zanc, wuov zanc maaih, ih zanc maaih, aengx camv jienv mingh maaih. Mbuo jiu-baang nyei gong yaac camv jienv mingh, jangv jienv mingh. Nzueic nyei zaux, se maaih ziex nyungc nzueic nyei zaux, maaih deix hnangv mbuo naaiv ga'naaiv zei guoqv za'gengh nyorng wuov mbong, yangh jauv ndorngh, la'bieiv-ndui hnangv nor yaac baac borngz jienv mingh yaac maaih. Maaih deix mienh zoux gong yiem Zoom wuov zunh kuv fienx yaac maaih. Maaih deix yangh dienx taaih yaac maaih. Aengx liuz aeqv, aengx wuov maaih deix yangh WeChat yaac maaih, maaih deix Instagram yaac maaih. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh, mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh nyei tengx mbuo liepc dienx taaih nyei gong hnangv nor. Liuz mbuo nyei gong corc maiv gaengh ziangx yietc dangh. Yie mbuo gox naaiv deix, gox naaiv baan se qiemx zuqc baac meih mbuo lunx deix baan tengx jienv mingh. Gox se yie ganh yie dingh gong naaic lorqc, mv baac dongh yie haih zoux deix yie corc zoux jienv mingh. Ih zanc zoux dienx taaih nyei mienh caux yietc nzengc lunx deix nyei. Mv baac maaih wuonh doz fin-saeng se gauh lunx jiex. Mbuo a'hneiv nyei maaih hnangv nor yietc borqv yietc borqv jienv mingh liuz, nqa'haav mbuo sienx jienv gorngv ninh mbuo nyei jiex ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc jiex, aengx maaih ganh baan aengx borqv jienv mingh zuov taux mbuo nyei Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv se setv mueiz waac oix bun naaiv benx, oix bun mbuo gorngv naaiv benx mbuo nyei dienx taaih nyei gong. Mv zeiz mbuo doz fin-saeng nyei, mv zeiz liuz zanc fin-saeng nyei, mv zeiz naaiv zanc fei fin-saeng nyei, mv baac mbuo nyei, maaih buonc nyei, maaih buonc nyei, mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Naaiv yietc zungv benx gapv jienv nyei guaav benx cun kuv fienx nyei wuov. Mbuo gox mbuo faix, maaih deix mbuo haih zoux mbuo zoux, mbuo mv haih zoux mbuo daux gaux weic. Maaih deix mbuo daux gaux mbuo yaac da'lauh daux gaux nzunc, maaih deix mbuo haih fongc horc zinh nyaanh tengx deix gong jangx mingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Liuz mbuo lomh nzoih jangx jienv Tin-Hungh nyei en, dongh la'kuqv borqc jienv mingh duqv aqv. Ziouc jienv mbuo nyei buoz zaangc mingh, mbuo aengx juangc jienv muangx 30 hnyangx dienx taaih nyei douz zouv. Norm hoc tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng Die taanx taux dongh douz zouv nyei ziangh. Tov tongx nimc Ziouv nyei bou, Zanc Fin Fin-Saeng, caux waac yietc zungv nyei ziex norm jiu-baang nyei fin-saeng yiem naaiv. Laengz hnyouv haic oc. Yaac aengx caux waac Longx-Cing Fin-Saeng, Beiv Fin-Saeng caux jienv Bienh Fuqv Orn Fin-Saeng. Gengh longc hnyouv haic ih ndorm duqv buatc mbuo mienh muoz yietc zungv camv nyei yiem naaiv. Weic zuqc mbuo daaih naaiv se weic zuqc laengz zingh Tin-Hungh dienx taaih duqv buangv 30 hnyangx. Ov, mienh muoz, oix mbuo fangx naaiv, oix tov kouv norm fangx. Gengh oix tov kouv norm fangx aqv, weic zuqc hiuv duqv gorngv norm fangx naaiv lorz duqv mangc, hnangv nor mbuo jatv oix yiem norm fangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Cangv daaih yie faaux naaiv, yie funx jienv nqaapv norm fangx, liuz naaiv yie dorh norm fangx bun yietc zungv mbuo liuz naaiv norm baamh gen nyei fingx mienh duqv buatc naaiv norm fangx. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, za'gengh longc hnyouv haic. Hnangv jiex daaih mbuo buatc maaih i dauh fin-saeng, i zanc fin-saeng, caux fin-saeng duqv porv mengh taux mbuo dienx taaih hnangv nor jiez gorn ndongc haaix kouv. Yie hnamv daaih wuov norm ziangh hoc mbuo mv hnamv gorngv, ninh mbuo hnamv deix fangx mv hnamv gorngv taux 30 hnyangx wuov norm hnoi mbuo zuqc longc wuov norm fangx. Yie hnamv daaih ninh mbuo hnamv daaih naaic, ninh mbuo camv deix naaic deix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo deix fangx mbuo gapv daaih mbuo zungv hnamv taux duqv gorngv haih longc naaiv taux 30 hnyangx nyei ziangh hoc duqv ziux bun mbuo cin lengh mienh nyei naaiv duqv mangc duqv buatc. Mv baac naaiv se zien Tin-Hungh nyei en dongh dorh jienv mbuo nyei mienh dienx taaih daaih taux ih zanc. Yie nyei buonc naaiv se mv zeiz jiez gorn yiem nyei mienh dienx taaih. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh yie maaih buonc yiem tengx nyei mienh dienx taaih. Yie nor dongh benx tengx wuov dauh. Mienh muoz jangx jienv oc, yie se dongh tengx wuov dauh, mv zeiz zoux dienx taaih nyei bieiv fai gorn wuov dauh. Ziouc mingh nzengc gorngv mienh dienx taaih, yie mienh dienx taaih nyei gorn, yie tov gorngv maiv zeiz, maiv zeiz. Dienx taaih nyei gorn se yiem Ziouv fai yiem wuov mbuo fingx mienh nyei, gengh nyei yiem mbuo fin-saeng caux liuz zanc fin-saeng i dauh Tin-Hungh nyei kuv bou, ninh mbuo za'gengh jiez gorn. Naaiv se Iu-Mienh dienx taaih nyei gorn se dongh naaiv. Aengx taux Tin-Hungh yaac heuc ziex dauh haengh douh, maaih ziex dauh haengh douh yie hiuv nyei, yie caux duqv zoux gong nyei. Mv deix se mbuo maaih weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv taux mbuo fingx mienh, hnamv taux mbuo mbong zaangc mienh, ninh mbuo ziouc daaih maaih jiez gorn daav za'eix, hnangv nor haih zuqc kuv fienx bun fingx mienh duqv muangx duqv haiz duqv hiuv yaac maaih jiu-baang nyei. Ih zanc yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc naaiv norm se jiu-baang za'gengh benx norm jiu-baang za'gengh hlo, henv qaqv, za'gengh henv ziex nyungc, maiv gorngv zunv mv zeiz. Naaiv se weic zuqc jiez gorn maaih aengx douh hnamv taux mv deix jauv. Mv norm fangx mv hnamv cuotv haih cuotv ndongc naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix ndongc naaiv camv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv taux gorngv zunh doz nor, dongh mv zeiz zunh doz, zunh doz nor se daaih fin-saeng. Yie gorngv taux yie ganh nyei buonc hnangv nor daaih tengx jienv daaih. Yie yiem 1997 hnyangx, zih hlaax saeng-nyeic, yie duqv bieqc taux dienx taaih nyei gong. Yie buatc dienx taaih jiez gorn se daaih gorngv 1995 cuotv Fi^li^bin Guoqv, mv baac jiez gorn nyei 1990 nyei dorngx, yaac daaih hnangv ninh zanc gorngv 93 jiez gorn maaih mienh jiez gorn, mv baac daaih gaux ndaangc naaic mienh. Ih hnoi caux 94 ninh cingx daaih hopv ziouc gong, ih hnoi 95 cuotv dienx taaih. Yie 1997 duqv bieqc taux dienx taaih. Mv baac mv zeiz yiem mbuo fingx mienh fai ong zaangc nyei dienx taaih, se yiem taux wuov Janx nyei dienx taaih. Mv baac yiem naaiv norm nyei dienx taaih nyei gorn, mbuo dienx taaih nyei dienx taaih gorn naaiv yiem wuov FEBC naaiv ziouc dienx taaih nyei gorn. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie tov gorngv dien taux yie ganh nyei zingh ginx Tin-Hungh hnangv nor dorh yie nyei maengc daaih taux duqv fu-sux yiem mienh. Yie jiez gorn daux gaux caux dauh haengh douh yie gorngv, yie oix zunh kuv fienx bun mbuo fingx mienh yiem Zong Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai Laauh Guoqv haaix. Ih zanc ninh gorngv haaix jangx gorngv haaix jangx nor, mv baac Tin-Hungh za'gengh dorh jienv yie nyei maengc. Tin-Hungh mv dorh yie zaux nyei taux wuov, mv baac Tin-Hungh dorh yie maengc zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Yie bun mbuo mangc norm fangx, norm fangx se benx nyei hmuangv doic nyei fangx. Naaiv se nyei m'sieqv dorn, nyei dorn yie. Maaih ziex norm fangx gauh zueiz naaiv, mv baac norm fangx gauh maaih eix leiz caux bun yie. Mbuo buatc nyei m'sieqv dorn biei jienv m'nqorngv. Norm ziangh hoc nyei m'sieqv dorn maiv deix biei yiem m'nqorngv, gorngv hiaangx gorngv baeqc nzengc. Weic haaix diuc? Bun norm domh baengc. Bun norm domh baengc mbuo, mbuo mienh waac, janx waac maiv lengh, mbuo mienh waac maiv lengh baengc deix. Gong nzeu, gong deu, gong deu, gong nzeu. Bun norm domh baengc, naaiv benx yiem domh baengc za'gengh aqc duqv zorc haic nyei baengc. Liuz nor yie mbuo za'gengh, yie za'gengh haiz hnyouv mau nzengc. Yie mbuo hnyouv mau nzengc, mbuo zoux Ziouv nyei gong. Ziouv heuc mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong, caux Janx yaac caux mienh yaac caux jiex fingx. Maaih weic haaix diuc maaih naaiv norm baengc daaih hoic jienv yie mbuo zoux naaiv gong. Mv baac mienh muoz, haaix norm lamh zoux, Ziouv duqv zoux benx fu-haic nyei sic. Naaiv norm baengc mingh taux dongh ndie-sai, Tin-Hungh bun wuov dauh ndie-sai, dongh zorc yie mbuo hungh diex dauh ndie-sai zorc mienh m'sieqv dorn. Meih mbuo haih lorz duqv dauh ndie-sai zorc nyei fai? Mv maaih. Dongh dauh dongh ndie-sai duqv zorc nyei m'sieqv dorn wuov norm baengc. Liuz nor, jiex daaih yietc hnyangx, mingh mangc nzunc baengc jaax-laanh mi'aqv. Ih zanc i hnyangx buo hnyangx mingh mangc nzunc baengc jaax-laanh mi'aqv. Ndie-sai zungv haiz zuqc. Yie caux yie sui-daan gorngv naaiv se Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei en-zingh, Ziouv ganh dorh duqv ndie-sai longx yaac duqv Ziouv dorh jienv. Nzunc baav mbuo haiz kouv, yie dorh norm fangx daaih mbuo gorngv nzunc baav mbuo buangh kouv haic nyei sic, mv baac Tin-Hungh maaih ninh nyei domh en yiem jienv naaic. Mbuo daaih naaiv se weic zuqc Ziouv nyei domh en, Ziouv nyei domh en bun taux mbuo fingx mienh se weic dienx taaih. Naaiv se mv heuc Ging-Sou oc, naaiv se mv douc aqv, weic zuqc hiuv gorngv waac naaiv se Tin-Hungh nyei domh paaiv waac bun taux ninh nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx. Yie hnamv daaih ziex dauh waac haih douc waac mbuo taux yiem mv heuc Ging-Sou. Yiem dienx taaih yietc dongh mv heuc Ging-Sou benx guanh ndoqv. Se gorngv maiv heuc Ging-Sou, dienx taaih maiv cuotv. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo oix zuqc zoux. Maiv zoux maiv duqv, oix zuqc zoux. Kouv haic oix zuqc zoux. Mv baac liuz zanc za'gengh kouv, hiuv duqv zanc mbuo liuz zanc za'gengh kouv, mv baac oix zuqc zoux weic zuqc Tin-Hungh paaiv waac. Ih hnamv daaih Tin-Hungh paaiv zuqc dauh dongh sai naaiv. Liuz naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei buonc se daaih taux naaiv dienx taaih, duqv tengx dienx taaih se yie nyei gong nyei buonc yie hiuv duqv gorngv dienx taaih hnangv nor haih longc yie nyei maengc. Weic zuqc dienx taaih yie hiuv duqv gorngv tov ndaangc jiez gorn naaic mbuo souv jienv siou waac wuov norm maaih, yie naaiv zanc yungz tiuv hnangv janx waac naaiv benx analog, benx digital fai benx yietc norm nyungc tiuv benx yietc nyungc naaic ninh benx hnangv gorngv zinh ndaangc mbuo longc wuov, longc naaiv ga'naaiv gorngv waac siou jienv, yie wuov cut เสียง daaih mingh gox baav, naaiv ih jaax lungh ndiev ninh tiuv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh duqv bun yie hoqc hiuv daaih deix jauv. Yie za'gengh bieqc taux Janx-Taiv, yiem Janx-Taiv deic nyei Janx-Taiv tiuv deix jauv camv haic. Tin-Hungh bun yie duqv hoqc duqv tiuv. Yie mv hiuv duqv gorngv yie hoqc caux nyungc, mv baac Tin-Hungh bun yie duqv hoqc duqv tiuv daaih deix jauv taux ih jaax lungh ndiev. Se laengz zingh Tin-Hungh. Se deix yie gorngv taux se yiem 2000 jiex daaih nyei dorngx, bun mbuo tiuv camv haic. Liuz nor maaih mbong zaangc nyei fingx bieqc Janx-Taiv camv jienv daaih. Liuz nor yiem 2024 jiex daaih nyei naaiv, mbuo jiez gorn liepc mbuo mbong zaangc mienh nyei dienx taaih. Za'gengh aqc duqv liepc haic, weic zuqc mbuo mbong zaangc mienh naaic maiv maaih guoqv. Ninh mbuo Janx-Taiv naaic zuqc maaih guoqv, haih guoqv, Janx-Zeiv Guoqv, Laauh Guoqv fai Fi^li^bin Guoqv, haaix guoqv, zuqc maaih guoqv. Mbuo mbong zaangc maiv maaih guoqv, hnangv nor maaih dienx taaih duqv, hnangv nor yaac dienx taaih gorn duqv maiv duqv. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo maiv maaih guoqv, yie mbuo maaih fingx mienh. Yie mbuo maaih mienh, yie mbuo mienh yiem biei biaa norm guoqv, Janx-Baeqc mienh yiem biei biaa cuotv norm guoqv, ziex fingx mienh yiem ziex norm guoqv. Ninh mbuo cingx daaih a'hneiv bun mbuo liepc mbuo mbong zaangc mienh dienx taaih yiem 2024 niaa. Liuz nor, liuz naaiv ninh mbuo cingx daaih caangh laangh gong liepc mbuo nyei mienh dienx taaih. Naaiv se benx zuqc wuov mbuo mbong zaangc nyei mienh dienx taaih nyei bieiv. Yietc zungv mbuo maaih, deix mbuo maaih gorngv maaih 22 fingx mienh nyei bieiv yiem naaiv. Tov zuiz norm ziangh hoc se maaih 17 fingx aqv. Nor duqv jiez gorn. Taux ih zanc se maaih 22 fingx. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zorqv mbuo nyei mienh mbong zaangc nyei dienx taaih duqv bieqc taux yie mbuo Janx-Taiv deic nyei gorn-ndoqv, fai yiem Janx-Taiv nyei ภาษาอังกฤษ fai EFT nor. Yie mbuo Taiv deic se maaih buo norm gorn hlo jiex, mv baac dienx taaih duqv bieqc taux norm gorn. Yie zorqv dienx taaih bieqc taux norm gorn weic haaix diuc? Weic mbuo mbong zaangc dienx taaih haih wuonx haih ndaauv jienv mingh wuov douc. Mv zeiz gorngv ganh liepc daaih yiem biauv, yiem gomv norm biauv fai nzou norm biauv daaih zoux dienx taaih, mv zeiz. Mbuo zuqc liepc gorn yiem wuov guoqv zaangc. Maiv zanc mbuo duqv liepc duqv norm gorn yiem guoqv zaangc. Liuz ninh maaih ziex dauh, haaix dauh maaih ziex dauh bieiv yiem Meiv Taiv deic, yiem Meiv guoqv yaac tengx jienv, mbuo mbong zaangc mienh tengx jienv. Naaiv yie mbuo yaac maaih 22 fingx mienh nyei bieiv tengx jienv zoux gong. Weic haaix diuc? Weic mbuo mbong zaangc nyei dienx taaih haih wuonx haih ndaauv mingh wuov douc. Hnangv mbuo fin-saeng gorngv, mv zeiz taux yie 30 hnyangx dorng aqv, mbuo zuqc jauv caux haih ndaauv haic. Lingc jeiv nyei mbuo fu'jueiv wuov maaih mienh waac cuotv haaix kuv, mienh waac cuotv haaix deix laaih, bieqc lomc bieqc mungv deix laaih nzengc, mbuo mv longc norm za'eix mbuo hnangv nor zuqc duqv zanc mbuo hnangv nor dorh mbuo sienx Ziouv, mbuo jiez gorn hnangv nor mbuo henv mbuo doqc. Yie haiz daic haiz, haiz yie mbuo zungv haiz mienh jiez gorn haiz henv fai. Naaiv se yie mbuo nyei gong-mienh yiem wuov dienx taaih se zien-zien nor ziex fingx naaic mbuo maaih mbuo nyei dorngx, naaiv se mbuo nyei dorngx oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx yiem hmz hlaax aqv, yiem hmz hlaax, yie mbuo 22 fingx mienh duqv gapv zunv yietc zungv maaih 100 dauh mienh zoux Tin-Hungh gong-mienh wuov zanc. Naaiv se 22 fingx yie mbuo, mbuo fingx mienh se yiem sic wuov. Naaiv yietc fingx se naaiv mbuo mangc buatc mbuo mbong zaangc mienh nyei fingx. Yie dorh norm nzaangc caux wuov janx nzaeng weic zuqc mbuo haih liepc mbuo nyei mbong zaangc dienx taaih hnangv nor haih liepc duqv mbuo mbong zaangc nyei gorn aqv. Yiem naaiv zungv mbuo maaih 63 ziux fai 65 ziux nyei mienh. Naaiv se mbuo mbong zaangc mienh. Zien-zien mbuo camv naaiv oc. Naaiv se gorngv taux mbuo mienh. Se laengz zingh Tin-Hungh dienx taaih duqv zunh kuv fienx cuotv bun mienh mangc, bun mienh duqv haiz yietc hnyangx yietc hnyangx naaic za'gengh camv haic, camv haic. Naaiv meih mbuo ganh mangc naaiv, yiem 2019 hnyangx, 2019 hnyangx nor, hieh baengc heuc hnyouv, heuc COVID zeiz fai? Heuc COVID naaiv, zien-zien yiem 2020 hnyangx cingx daaih cuotv daaih mv baac mbuo jiez gorn cuotv COVID naaic benx kouv haic nyei qangx, mv baac COVID zoux cuotv ziex nyungc. Weic zuqc mbuo maiv mingh buangh mienh, maiv mingh zoux leiz-baaix hnangv nor liepc dienx taaih, dienx taaih jiez gorn longx nyei za'eix. Ih hnoi naaic mienh muangx dienx taaih camv jienv faaux. Yiem mbuo hnyangx camv jiex se 2024 maaih 33 ziux mienh duqv haiz dienx taaih nyei. Liuz nor maaih mienh sienx Ziouv, naaiv se maaih mienh sienx Ziouv, yietc hnyangx yietc hnyangx dienx taaih ganh mienh sienx Ziouv camv nyei. Naaiv yie mbuo bun ndaaih, yietc hnyangx hnyangx naaic bun ndaaih ziex cin norm ndaaih bun cuotv. Mv zeiz Taux daaih hnangv yie caux jienv Keng Nyei yaac bun cuotv. Keng Nyei yie mbuo ganh, yie mbuo maaiz daaih yie mbuo ganh siou dapv waac ziex fingx ziex fingx maiv zeiz mbuo mienh oc. Dingc naaiv aengx bun daaih caux mbuo mbong zaangc nyei mienh, yietc zungv nyei ziex fingx fingx naaic yie mbuo daaih mingh bun jienv mingh, bun jienv mingh oc. Maaih deix gox nyei, kouv nyei, yiem wuov go nyei, mbuo maiv duqv muangx taux wuov fongc nyei jauv, Janx-Taiv corc tengx duqv. Liuz nor daaih mienh jiex mbuo mienh leiz, mienh mbuo mbong zaangc mienh jiex mbuo mienh leiz. Naaiv se Janx-Taiv nyei kuv fienx mingh taux mbuo mbong zaangc nyei mienh tengx cuotv jiex mienh leiz. Cien leiz cien Tin-Hungh. Naaiv se yiem Laauh Guoqv caux wuov yiem Janx-Maanc Guoqv fai Baav-Maah Guoqv oc, mbuo duqv jiex mienh leiz. Yie nyei buonc se mv gorngv taux jiez gorn, yie gorngv taux ih zanc nyei, yaac aengx taux hnangv nor mbuo mingh wuov ndaangc wuov douc, cien leiz cien Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv mbuo fingx mienh liuz jienv nyei duqv 30 hnyangx zuqc kuv fienx yiem Janx-Taiv, cien leiz cien mbuo Tin-Hungh ceix. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv haiz dongh wuov i laanh mbuo taan taux dongh wuov Janx-Taiv nyei gong. Mbuo maiv baac gaux laengz zingh Tin-Hungh nyei en dongh longc ninh nyei haaix douh fai ninh nyei mienh, weic zuqc kuv fienx bun mbuo duqv ih hnoi duqv sienx kaux ninh Ziouv Yesu. Naaiv laengz zingh taux dongh Ziouv nyei bou. Yie nzipc jienv ih ndorm mbuo nyei buoqc zaangc mingh, mbuo aengx juangc jienv muangx yietc diuh leiz jeiv nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Norm hoc tov jiu-baang mienh gox guei nernh baaux leiz jeiv nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh, heuc njang meih hnangv dongh koiv, maiv hiuv korv-lienh daaih hnyouv yie mbuo zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu, maaih haaix nyungc kungx bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maiv baengh nyei hnoi Ziouv ganh oix gouv oix orn hnyouv. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, kungx bun Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv njongc kouv, da'faanh mbuo hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc tiv, maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc mienh nyei jauv. Yiem Ziouv nyei cen-zingh, mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih diuh Ziouv nyei en zingh. Hungh Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, kungx bun Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv njongc kouv, da'faanh mbuo hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, weic duqv haiz dongh wuov kuv fienx nyei doz zong jiex daaih. Mbuo aengx juangc jienv muangx. Oc, tov mbuo doqc fin-saeng gorngv taux dongh wuov doz zong dienx taaih nyei jauv, tov juix ziangh hoc nyei fin-saeng. Tov tongx nimc taaih ginc taux Ziouv nyei bou, Za'fih fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Longc Cing fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Kaeqv Tim fin-saeng caux yietc zungv fin-saeng yiem Việt Nam wuov, bun maaih yietc zungv jiu-baang mienh gox caux ndau naaiv se yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih qangx longx haic yiem jienv dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh houc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Yie haiz duqv fuqv haic, ih hnyangx yie duqv 33 hnyangx. Duqv yiem jienv yietc norm wuic 30 hnyangx. Aengx gauh duqv fuqv jiex, duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh jiex dienx taaih 3 hnyangx jiex daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie ziex dauh Ziouv nyei bou zoux gong ziex ziepc hnyangx jiex daaih gorngv i buo buonc hnangv. Hnangv naaic yie fu-sux Ziouv 3 hnyangx hnangv naaic haih gorngv haaix nyungc, hnangv naaic yie haih gorngv deix taux laengz zingh nyei waac. Da'yietv yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ginv yie, bun yie duqv njoux yie nzuonx daaih, ginv yie mingh doqc Ging-Sou, nzuonx taux liuz laengz zingh Ziouv nyei bou, Zanc-Fin fin-saeng, daux gaux weic yie camv, yaac bungx yie nyei fienx bun Meiv Guoqv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv hiuv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Guei Liemh fin-saeng ong zoux dienx taaih jiex daaih lauh, liuz ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zungv caangh laangh ndaangc gorngv oix lorz dauh mienh daaih div, mv baac yie mv hiuv. Da'nqaang Ziouv nyei bou Zanc-Fin fin-saeng cingx gorngv heuc daux gaux weic, da'nqaang cingx gorngv weic yie hiuv. Yie duqv hnangv naaic nor jiez gorn, duqv zipv fienx daaih yie haiz gong ba'laqc hlo haic. Ndaangc yie zungv gengh hnamv jiex taux mv nyungc gong, doqc Ging-Sou nzuonx daaih yie hnamv daaih, se gorngv Ziouv Tin-Hungh longc nor, mingh mangc dorh jiu-baang doic, goux mangc jiu-baang lomh nzoih juangc jienv sienx buonv Ziouv Tin-Hungh hnangv, mbuo naaic hnangv. Mv gaengh hnamv taux gorngv zoux yietc nyungc gong oix zuqc cuotv zingh cuotv wuoqv. Baac Ziouv Tin-Hungh nyei en gauh hlo longc naaic bun taux yie, zungv mbenc ziangx ndaangc bun yie hnangv naaic. Liuz yie zipv duqv fienx yiem Zanc-Fin fin-saeng daaih, yie nzuonx caux yie m'sieqv dorn caux yie biauv zong muoz-doic maa die caangh laangh liuz gorngv. Liuz nyei maa gorngv, Naaiv se hlo haic nyei gong. Meih benx fu'jueiv, mangc gaax meih haih zipv duqv nyei fai? Liuz haiz Ziouv nyei bou yaac gorngv daux gaux daaih weic yie lauh. Hnangv naaic, die maa caux m'sieqv dorn se bun baac dau njiec yie ganh dingc. Yie gorngv, Se gorngv Ziouv nyei bou ziex dauh ziepc zuoqv nyei bou yiem Meiv Guoqv caux Việt Nam Guoqv nyei bou ziepc zuoqv daux gaux weic yie ndongc naaic. Hnangv naaic, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei za'eix yaac longc yie zoux dienx taaih nyei gong, duqv fuqv borqv jienv Guei Liemh fin-saeng gong nyei gong mingh. Weic naaiv yie duqv jiez gorn zoux gong hnangv naaic yiem, hnamv daaih yiem 6 hlaax 2022. Mv baac yie da'yietv norm dienx taaih gong duqv bungx cuotv yiem dienx taaih se yiem 7 hlaax saeng-4. Hnangv naaic yie zorqv norm hnoi daaih yiem naaiv 7 hlaax saeng-4 2022, yie duqv zoux, jiez gorn zoux dienx taaih nyei gong. Laengz zingh yietc zungv, laengz zingh Ziouv nyei bou, laengz zingh yietc zungv jiu-baang doic daux gaux weic yie. Liuz zoux dienx taaih nyei gong maaih camv nyungc gong kouv nyei, yie buatc taux yie ganh. Da'yietv cong-mengh nyei jauv. Da'nyeic se waac, yie nyei Iu-Mienh waac se jomc haic. Maaih camv joux waac mbuo oix gorngv, mbuo hnamv duqv cuotv mv baac lorz mv buatc daaih gorngv. Weic naaiv tov daux gaux weic yie camv. Da'faam se yie nyei waac-qiex. Yie zunh doz fai yie gorngv cuotv dienx taaih daaih, se gorngv yie mingh yie nor duqv mienh muangx maah, mv baac zien-zien nyei yie bieqc ndau haaix mienh muangx yie nyei zunh doz waac laaix, yie haiz sin-biei jiex nzengc aqv. Maiv doic, haiz ganh gamh nziex hnangv naaic nor. Tov jiu-baang mienh muoz-doic tov daux gaux weic yie camv. Mangc mingh bungx nqaang, yie hnangv doix Ziouv nyei bou Baulo gorngv nor, yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang 10 yiemc, yie hnangv naaic nor se weic Tin-Hungh nyei en. Yie ih hnoi duqv hnangv naaiv se weic Tin-Hungh nyei en, duqv juangc jienv maaih buonc fu-sux yiem dienx taaih. Tov yietc zungv jangx taux yie, daux gaux weic yie camv, weic bun yie lomh nzoih juangc jienv duqv fu-sux Ziouv jiex dienx taaih haih zoux duqv ziangx fai dunh yunh Ziouv paaiv Ziouv nyei gong jiex yie duqv fu-sux jiex dienx taaih. Tov gorngv nzengc jiex meih naaiv. Yie gorngv ciev daaih gorngv nangh zanc. Yie fungx hnamv Meiv Guoqv daaih Taaix Mbei 14 norm ziangh hoc, yie naaiv maengx daaih naaiv buo norm ziangh hoc, mbuo ganh funx ganh haaix lamh. Wuov haav nor hitv nor, zanc mbuo gu'nguaaz, aav dangh mbuo buatc zingh nyuiz nor ganh hiuv oc. Yaac tov laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo aengx duqv qangx daaih mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv, funx daaih benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie. Zinh ndaangc gorngv oix daaih, oix daaih, mv baac mv haih daaih mi'aqv. Liuz mv deix ih hnyangx liemh zeih liemh zeih wuov, mv hnamv taux daaih, mv taux ziangh hoc daaih. Hnangv naaic mv nzunc nor yie zungv hnamv taux daaih naaiv nyei. Buo hnyangx cuotv daaih liuz oc, mv baac setv mueiz gorngv aengx daaih nor mbuo haih longx hnyouv gorngv, mbuo aengx jangx taux naaiv mienh muoz-doic yiem naaiv, naaiv se jiu-baang naaiv oc. Maaih deix se duqv nziaauc zuoqc, maaih deix se mv duqv, mv baac wuov nyei mbuo benx norm jiu-baang yietc biauv mienh naaiv, da'hnangv wuov nyei dorngx wuov nyei mbuo nyei hmuangv doic. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx duqv qangx buangh mbuo ih hnyangx. Liuz mbuo gorngv taux ih hnyangx houc taux Iu-Mienh dienx taaih mbaangv 30 hnyangx oc. Jangx mbuo duqv buatc fangx duqv haiz gorngv waac. Yie ganh mienh buatc nor, yie maiv zeiz wuov za'gengh njiec buoz zoux dienx taaih gong. Maaih buonc bieqc deix wuov nyei hnangv mbuo yiem nqa'haav nqaang, wuov nyei mbenc deix daaih buatc wuov maaih deix cuotv ndaangc, hnangv deix nor hnangv. Yie funx naaic wuov nyei hnangv deix mbuo mingh wuov mangc wuov Janx mbuo ndiqv wuov mbaan fai wuov mbaan mbuo gu'nyiec wuov oc, bun hnyouv qaqv mbuo nyei, dongh zoux gong deix naaic yiem gu'nyuoz, fai yiem wuov naaiv, fai yiem wuov ndeic. Gunv hnangv haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo naaic mv fih hnangv. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux zingh nyeic nyei fu-sux mv fih hnangv. Liuz aqv, yie duqv maaih buonc bieqc daaih caux jienv guei liemh fin-saeng mbuo, fu'jueiv fin-saeng mbuo, Yesu mienh dunh hnyouv gorn, caux jienv jangx mbuo buatc wuov deix wuov, wuov deix ong wuov oc, ih zanc mbuo mingh tin-dorngh nzengc aqv. Taux yie mbuo buonc yie mbuo buatc wuov nyei ziangh hoc mv lauh aqv. Hnangv haaix zanc haiz hiuv lorqc, mv baac se mbuo ei naaiv baamh gen mienh funx nor se mbuo gox jienv mingh nor, mbuo ganh bieqc hnyouv nyei. Liuz aqv, mv baac wuov laengz zingh Tin-Hungh buatc lunx nyei deix, lengc jeiv mbuo naaiv norm jiu-baang nor maaih mienh lunx mienh camv haic oc, maaih camv ganh hnamv Tin-Hungh. Liuz naaiv gengh benx longx haic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gong naaic haih borqv jienv mingh nyei mi'aqv. Hnangv nor ih hnoi oix tov dengv wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh dunh hnyouv gorn oc, laengz zingh, lengc jeiv laengz zingh taux mbuo naaiv ndapv naaiv se jiu-baang fin-saeng, mienh gox, borng-buoz mienh caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv zipv norm wuic naaiv. Haaix jangx ninh mbuo duqv gorngv jiex daaih norm mbuo norm jiu-baang benx norm jiu-baang wuov, wuonv nyei jiu-baang, benx norm jiu-baang Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, liuz maaih wuov sienx fim nyei mienh camv nyei. Zinh ndaangc yie jiex daaih kouv, mbuo hnyangx mbuo duqv gorngv jiex oc. Mv baac ih zanc mbuo duqv nyei duqv wuov kuh yiem kuh nyanc yiem duqv jiex naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaiv, laengz zingh mbuo wuov jiu-baang oc, zipv norm wuic, lengc jeiv mbuo a'hneiv caux laengz zingh Tin-Hungh longc taux naaiv gorngv 30 hnyangx. Aengx liemh naaiv Naamh Bung nyei yietc zungv jiu-baang doic oc, fin-saeng, mienh gox, bieiv zeiv, jiu-baang doic, mienh muoz-doic daaih caux jienv yiem naaiv hoc naaiv, ih hnoi naaiv. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo yietc zungv oc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz aqv, yie ganh se wuov nyei mv maaih haaix nyungc gorngv camv, mv baac wuov, maaih i ziex joux se gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv naaic caux Tin-Hungh nyei naaic maaih deix ninh mv nangc doix nyei aqv. Meiv Guoqv Iu-Mienh dunh hnyouv gorn liepc jiex daaih se da'yietv nyungc se weic wuov dienx taaih kuv fienx nyei gong. Weic zuqc maaih jangx deix wuov fin-saeng gorx mbuo, fin-saeng dorc mbuo, ninh mbuo guaix hnyouv taux Iu-Mienh. Gorngv bun dauh muangx, gorngv bun dauh muangx oc, mbuo haiz. Nqa'haav aengx maaih mbuo ganh Iu-Mienh lunx deix deix, ih zanc mbuo nyei fin-saeng mbuo lunx nyei lorqc. Gauh gox, mv baac gauh gox deix mbuo fin-saeng. Ninh mbuo aengx guaix hnyouv taux caux jienv fu'jueiv fin-saeng mbuo mingh hoqc, jiez gorn mingh hoqc ninh mbuo nyei, liuz nqa'haav ninh mbuo nyei za'gengh ninh mbuo nyei siou daaih, ninh mbuo fungx mingh, maaih buonc juangc jienv ninh mbuo nyei, dongh naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng zoux gong norm gorn naaiv oc, FEBC. Mbuo mienh waac hiuv duqv nziex wuov, gorngv taux dongh yiem haav go nyei dong bung maaiz bung wuov dienx taaih zaangc fai, se gorngv mbuo faan nziaauc deix nor, norm gorn naaic ninh mbuo nyei duqv maaih buonc ninh mbuo nyei dengv kuv fienx gong, mbuo Iu-Mienh se benx yietc nyungc, yietc fingx waac yiem naaic nyei. Zinh ndaangc mbuo Janx-Zei nyei mienh haiz gorngv Iu-Mienh dienx taaih cuotv yiem ndiev wuov Fi^li^bin Guoqv se haah. Guei fin-saeng caux jienv wuov, fu'jueiv fin-saeng caux jienv yie mbuo fin-saeng Yunh Fuqv oc, mingh taux wuov jiex gorngv, o, wuov deix mienh aah, yiem ndiev Fi^li^bin Guoqv daaih naaic. Zuqc wuov haiz waac nor, haiz fu'jueiv fin-saeng waac, guei fin-saeng waac. O, naaic dongh naaic mbuo bungx cuotv haiz mbuo, haiz mbuo qiex yiem Fi^li^bin Guoqv mienh dongh naaic aqv. Mbuo dorh Ging-Sou daaih fai? Lorz mbuo Ging-Sou daaih jangx mbuo buatc deix fangx wuov. Naaic se nqa'haav maengx oc, nqa'haav maengx naaic Tin-Hungh kuaaiv jauv bun mbuo Iu-Mienh duqv qangx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaiv, mv baac ninh mbuo nyei funx daaih ninh mbuo nyei maaih ziex dauh ninh mbuo janx-gorx naaic, ninh mbuo gengh guaax hnyouv mbuo camv, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo cingx daaih ninh mbuo dengv yietc nyungc gong se ninh mbuo dienx taaih gong naaiv, ninh mbuo, yie hiuv duqv wuov Ga'naaiv fin-saeng die naaic ninh gengh longc nzengc hnyouv zoux Tin-Hungh gong oc. Dengv jienv naaic guei fin-saeng mbuo, fu'jueiv fin-saeng mbuo mingh hoqc gong, ninh mbuo ziex norm dorngx. Ninh nqa'haav mbuo Iu-Mienh cingx daaih ninh mbuo nyei hiuv duqv gorngv ninh mbuo Tin-Hungh dorh yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv gong mv zeiz zueiz jienv wuov nziaauc nyei. Mv zeiz mbuo nyei mingh bietv nyaanh nyei doqc sou daaih kauv jienv buoz-zaux. Ninh mbuo nyei mbuo duqv kuonx nyei cuoqc faaux jienv longc buonv lorqc fai buonv mbopv fai mbatc mbiauz fai bueix jienv nyei kuaaiv, ninh mbuo nyei i hmuangv naaiv jienv gox jienv kuaaiv henv fai mv zeiz hnangv naaic nyei. Weic zuqc guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh nyei naaiv lungh ndiev oc, da'yietv yiem Zong-Guoqv bung. Wuov zanc ninh mbuo nyei Yesu Giduc hmuangv gorn hnamv fai laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei, mbuo zuqc lorz taux mbuo mienh muoz yiem Zong-Guoqv bung. Zuqc Zong-Guoqv bung naaic mbuo hiuv duqv maaih mienh camv. Hiuv duqv maaih mienh muoz yiem Vietnam bung, mv baac hiuv duqv gorngv maaih camv zuqc hiuv duqv. Kungx hnamv taux Zong-Guoqv bung. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh ninh mbuo bun mbuo buatc gorngv Zong-Guoqv deic-bung naaic, mbuo hnamv nyei mv baac ninh mbuo nyei mv za'gengh zien Tin-Hungh ceix fuqv nyei ziangh hoc oc. Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv coc yiem Vietnam deic-bung hnangv naaic. Cingx bun ninh mbuo Meiv Guoqv nyei Yesu Giduc hmuangv gorn ziangh buatc taux, o, Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh liangx-ndeic naaic gauh camv jiex yiem Vietnam deic-bung niaa. Mbuo zuqc ninh mbuo nyei longc hnyouv, zuqc njiec buonv gauh camv. Mbuo zuqc haiz, mbuo duqv haiz kuv fienx liuz qiemx zuqc hoqc, qiemx zuqc hiuv duqv Ging-Sou, guei liemh fin-saeng mbuo ziangh daaih lorz, mbuo ziangh daaih lorz daaih zaah nyei jiez gorn. Yie gorngv taux se mbuo hnamv nyei jauv naaic maaih deix naaic mv nangc doic Tin-Hungh nyei. Mbuo hnamv oix mingh bung, mv baac maaih deix Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo mv zeiz mingh naaic, mbuo mingh bung nyei. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei waac zeiv. Ei mbuo hnyouv nor, mbuo gorngv mingh Zong-Guoqv, mingh gorngv Tin-Hungh gorngv Zong-Guoqv naaic, mbuo, ninh mbuo mv kuaai jauv nor mingh duqv, mbuo zuqc bieqc Vietnam. Hnangv naaic mbuo nyei, mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh dorh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo nyei, mbuo hnamv nyei jauv gorngv bieqc Zong-Guoqv, mv baac Tin-Hungh suiv daaih bieqc naaiv Janx-Zei Guoqv. Ih zanc Janx-Zei Guoqv maaih jiu-baang camv gorngv, yiem wuov baav bung maaih 200 lengh norm jiu-baang. Yiem naaiv maaih 30 lengh, 30 fai oc, dorngx ni. Fungx daaih ninh mbuo nyei, Tin-Hungh dorh mbuo Meiv Guoqv, Meiv Guoqv naaiv, leiz-baaix dorngh camv gorngv fungx oc, mbuo mingh Meiv Guoqv zanc jienv fin-saeng mbuo hnyangx mingh liuz oc. Mingh taux naaiv baac leiz-baaix dorngh, mbuo jiex wuov Hà Nội wuov dauh janx muonc gorngv, naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv leiz-baaix dorngh haiz camv haic. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv ndaangc oc, Tin-Hungh ceix fuqv ndaangc, liuz bun wuov nyei mienh jorm, liuz zipv yie mbuo nyei, mbuo naaic mungv zaangc mienh. Wuov zanc yie mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung naaic, fangx daaih naaic, yaac aengx jaic oc, fungx maanc, mv baac ninh mbuo zipv mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv duqv mingh Meiv Guoqv deic-bung, mingh wuov janx wuov zorng hnaangx nyanc mbuo, jaaix hnaangx nyanc mbuo. Mbuo ziangh hoc gaengh norm zeiv, siev duqv duqv zaux faix nyei oc. Mbuo duqv jangx cuotv nduov nza'heix janx-baeqc zaux duqv nzueic biux-biux nza'heix, ninh mbuo corc mv nza'heix mbuo nyanc ninh mbuo, mbuo aengx nza'heix ninh mbuo nyanc mbuo. Yie gorngv taux naaiv se maaih dauh ong naaiv yiem Taiv-Guoqv ninh za'gengh caux yie gorngv, yie zuqc yie dorn nyei gorx mingh wuov, yie saan gauv zorc, mv dauh gorx naaic ninh benx yiem gu'nyuoz nyei mienh. Haiz gorngv mbuo sunx nyei mienh naaic mingh ndiev Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo yaac mingh nyei. Gorngv, o, mingh lorqc, yie mbuo zoux nzoih sou zuov jienv naaiv. O, fun maiv duqv mingh cuotv caux yie mbuo yiem mienh laangz. Yie gorngv cingx mingh, korv-lienh haic mbuo mingh taux janx nyanc mbuo. Yie gorngv mbuo ninh gorx mbuo mv zuqc nzauh naaic, yie mbuo maaih cien mienh mbuo yie mbuo haav fungx fienx daaih, fungx wuov siou waac dang daaih, yie mbuo muangx liuz, ninh gorngv naaiv mbuo zoux jaav nor naaic. Mbuo mienh fungx daaih mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic gengh mbuo gorngv mv ziex lorqc. Yiem mbong zaangc mienh wuov nyei zungv wuov buonv-sin zungv dueic zaangc mangc siangx aqv. Zorng-zuqv hnyouv horngh se za'heix janx wuov nyei Yesu janx wuov korv-lienh gorngv mbuo se za'heix ninh mbuo nyanc mbuo duqv mingh. Mbuo daaih mangc wuov, o, yie ih zanc wuov zipv daaih mangc Tin-Hungh nyei wuov hnamv bun mbuo naaic, gengh wuov maiv haih sauv, jomc oc, maiv maaih waac sauv duqv. Tin-Hungh hnamv bun taux fingx-fingx mienh, mv zeiz gorngv kungx mbuo Iu-Mienh. Mbuo mangc wuov YouTube maaih deix mienh ninh gorngv taux, mbuo Iu-Mienh naaic mengh jeiv haic oc, mbuo zuqc wuov saeng-yietv guaa cuotv jienv haaix nyungc la'horngx, saeng-hmz mbuo haaix dauh hungh daaih zipv duqv mbuo dorh jienv mbuo mingh. Yiem naaiv lungh ndiev mienh mv daan mbuo Iu-Mienh zeiv, mbuo Iu-Mienh benx fingx faix nyei. Zinh ndaangc naaic jaax zuqc mangc mbuo jiex gorngv mbuo jiex mbong daaih mienh mbuo hiuv nyungc. Liuz ih zanc wuov Tin-Hungh koi jauv bun mbuo, deix se mv longc jienv lorqc, mv baac se mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo Iu-Mienh yaac duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, ganh fingx yaac duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv benx wuov Tin-Hungh en zingh hlo haic nor. Yie gorngv taux wuov maaih ziangh hoc naaic, mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic naaic, mv doix Tin-Hungh nyei. Aengx baac setv mueiz mbuo yietv buatc liuz nor, mbuo zuqc ei Tin-Hungh dorh mbuo hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh duqv bun yie mbuo maaih buonc mingh taux Meiv Guoqv, mv zeiz dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh oc. Mingh taux Meiv Guoqv mv baac sienx Tin-Hungh mienh zoqc nyei aqv. Weic zuqc wuov bungx nqoi deic-bung naaic wuov sueih binc mienh, maaih oix sienx yaac sienx, mv sienx sueih binc, nyungc deic-bung naaic ganh nyungc oc. Mv baac Tin-Hungh dorh deix mingh taux wuov bun mbuo buatc zingh nqoi, normh haaix, mangc duqv buatc, buatc wuov yie mienh, wuov Yesu mienh ndongc haaix longx duqv mbuo nyei. Mv gunv mbuo hnangv haaix, mbuo zipv mbuo, bieqc mbuo biauv, uix hnaangx mbuo, mbuo dorngx mbuo yiem, ninh tengx mbuo ceix jienv daaih, mbuo buatc daaih Tin-Hungh hnamv, nqa'haav mbuo ziouc buatc wuov Tin-Hungh naaic za'gengh, wuov mbuo zungv hnamv zaaic oc. Liuz bun maaih jiu-baang daaih, liuz jiu-baang buatc taux Tin-Hungh nyei gong naaiv, horpc zuqc wuov nyei bun mbuo nzuonx duqv haav bung mingh tengx haav mienh. Yie ganh nor wuov 2005 norm hnyangx naaic yie bieqc dongh hnyouv gorn daaih wuov nyei zoux bieiv liuz aqv, mingh Taiv Guoqv wuov nyei buangh zuqc wuov Henry fin-saeng die, buangh zuqc ninh daauh nzunc. Ninh gorngv waac hniev nyei, dauh ong naaic ninh gorngv waac hniev mv baac oc. Gorngv liuz dangh ninh gorngv, yie gorngv waac dorngc meih, mbuo zuqc daux gaux dangh. Ninh gorngv naaiv ga'yie, meih hiuv fai Tin-Hungh mv zeiz dorh mbuo mingh taux haav yiem jienv Meiv Guoqv naaic copv jienv buoz zaux yiem, meih hiuv naaic nyei? Yie gorngv, yie mv dangh wuov hiuv benx, mv baac yie ih zanc yie nzuonx taux naaiv, dangh maaih deix zungv daaih taux naaiv nor. Tin-Hungh dorh mbuo mingh taux naaic mv zeiz kungx yiem jienv norm, hnangv mbuo gorngv lorqc huingx nyei. Taux naaic mbuo ziouc sienx Tin-Hungh, mbuo ziouc hiuv daaih, mbuo ziouc jangx taux mbuo Iu-Mienh aqv. Mbuo naaic ninh gorngv waac hniev nyei, dangh ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv waac hniev bun meih, mbuo zuqc daux gaux dangh. Nqa'haav yie nzuonx daaih hnamv ninh gorngv naaic zeiz nyei. Tin-Hungh zeiz dorh mbuo mingh taux wuov maaiz zoux gong longx nyei oc, maaiz biauv longx nyei daaih, weic jienv wuov mv zuqc nzauh deix, mv zuqc nzauh taux mbiungc yiem guaix, yiem Janx-Laauv deic-bung maaih mv zeiz yie faix wuov, yiem ganh biauv, duqv mbiungc hlo naaic, mbiungc yietc ndiepv mbuo, bueix taux ndamv muonz tiux sin duqv zuangx biauv. Hnangv Meiv Guoqv ziouc mbiungc zeiv hlo ziouc bueix longx. Mv zeiz hnangv nor nyei. Tin-Hungh bun mbuo duqv sienx daaih liuz, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei gorx-youz mienh muoz, yiem bung duqv qangx Tin-Hungh nyei ceix fuqv bun yie mbuo maaih buonc oc. Ndau wuov nyei, ei Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic wuov, gu'nyuoz fin-saeng mbuo maaih zingh nyeic ndau wuov zunh yiem saeng mbuo. Gaeqv fuqv fin-saeng maaih zingh nyeic doqc taux jaa-sic, hiuv duqv taux computer nyei jauv. Ziex dauh mbuo gorngv ziex dauh gapv jienv. Liuz naaiv se oix nzunv zunv se laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong aengx maaih mborqv jienv mingh nyei. Hnangv naaic, gox baan jiex jienv mingh, mv baac Tin-Hungh mbenc daaih lunx nyei. Wuov zanc mbuo jangx taux gorngv gu'nyuoz fin-saeng ninh mv lauh ninh oix hitv njiec yietc taaih gong. Nzunc hnoi yie mbuo hnamv taux oc, naaiv benx da'nyeic nyungc mbuo hnamv maiv doic Tin-Hungh. Hnamv taux zuqc lorz dauh mienh mbuo yiem Taiv-Guoqv. Weic zuqc Taiv-Guoqv naaic se benx wuov maaih mienh camv duqv mingh kauv hoqc yiem Ging-Sou horpc cuotv daaih naaiv. Hnamv taux gorngv ndongc haaix zuangx zuqc lorz dauh mienh mbuo yiem Taiv-Guoqv. Da'yietv nyungc se wuov nyei hnamv daaih Taiv-Guoqv maaih naaiv, haih lorz duqv cuotv. Da'nyeic nyungc, mbuo wuov gunv gong mienh mbuo zuqc mangc taux mbuo longc bieqc, zipv nyaanh bieqc caux longc cuotv nyei jauv. Dongh deix mbuo zuqc mangc. Nzunc gu'nyuoz fin-saeng gengh njiec gong nor, mbuo mingh lorz Taiv-Guoqv, mbuo zaangv duqv ziepc ziex nyaanh, mbuo aengx zoux gong gauh jangv mingh. Yiem Meiv Guoqv hnangv wuov, mbuo zuqc cingv ninh 2000 3000 fai oc. Mbuo dorh mingh longc yiem Taiv-Guoqv nor duqv 10 dauh fai biaa dauh. Hnamv taux naaic, wuov hnangv naaic mbuo zuqc lorz Taiv-Guoqv daux gaux daux gaux. Yaac haiz mv dangc wuov nyei maiv ziex dauh haiz njiec hnyouv. Nqa'haav haiz wuov zanc fin-saeng gorngv, maaih deix mienh gorngv, Ei, mbuo Iu-Mienh naaic muangx jiex daaih nyei mienh naaic gauh camv jiex yiem Janx-Zei Guoqv niaa. Weic zuqc wuov waac nyei jauv yaac wuov nyei huaav nyei caux bung naaic mv nangh doix nzengc oc. Nor mbuo zuqc mangc gaax wuov haih duqv nor lorz dauh yiem bung nyei mienh fai gorngv waac fai baaux nzung haih mv nangh doix nzengc aqv. Yaac mv hiuv duqv wuov nyei, maaih dauh Tin-Hungh mbenc daaih wuonh doz oc. Ziouc zungv benx ndaangc daaih mbuo mv hiuv nyei. Nqa'haav zanc fin-saeng gorngv, Ei, nziex wuonh doz fin-saeng mv bei ov. Yie mbuo zungv mv hiuv duqv wuonh doz haaix dauh. Gorngv wuov dauh mienh lunx mienh, nyuoz mbuo gaax zanc fin meih mbuo, meih hiuv duqv wuonh doz longx nor, yie mbuo daaih zuqc mbuo mangc meih gorngv hnangv mbuo zuqc daux gaux oc. Daux gaux, daux gaux, daux gaux, nqa'haav Tin-Hungh setv mueiz dingc bun wuov guei-liemh fin-saeng nyei gong duqv bun wuov doz fin-saeng borqv mingh. Hnangv naaic, yie gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo hnamv naaic, mbuo maaih deix naaic, mbuo mingh nyei jauv mbuo zoux nyei naaic mv doic Tin-Hungh nyei. Gorngv mingh zoux guoqv nqa'haav setv njiec ga'naaiv, guei-liemh fin-saeng nyei gong dingh njiec aqv, yie mbuo lorz Taiv Guoqv mienh, lorz gorngv wuov nyei Tin-Hungh mbenc daaih yiem naaiv Việt Nam oc. Naaiv yietc zungv naaic wuov nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, setv mueiz Tin-Hungh mbenc duqv mbuo haaix nor mbuo ei zipv oc. Yie hnamv yie sienx gorngv dieh hnoi aengx maaih naaiv nyei mienh lunx mienh camv nyei bieqc daaih wuov nyei borqv jienv Tin-Hungh gong mingh oc. Ih zanc yaac maaih camv nyei lorqc, borqv jienv Tin-Hungh gong mingh oc. Juangc jienv yiem naaiv dienx taaih caux jienv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng dingh njiec maaih ganh daaih daaih borqv jienv ninh gong mingh, Tin-Hungh gong naaic ninh mv dingh nyei. Guei-liemh fin-saeng hitv guonx mi'aqv, gong borqv jienv mingh. Yesu mienh zoux hnyouv gorn nyei gong borqv jienv mingh mi'aqv. Naaic, Yesu mienh zoux hnyouv gorn ih zanc maaih buonc duqv wuov, mbuo gorngv wuov tengx deix bienh fuix fai, bienh fuix nyaanh oc, bienh fuix nyaanh hopv tengx deix wuonh doz caux liuz zaanx. Wuov nyei ga'hlen wuov deix maaih camv lorqc, mbuo zuqc juangc jienv maaih buonc, wuov dengv Tin-Hungh gong. Wuov nyei gorngv camv nyei gorngv zienx oc. Mv baac dongh mv deix se benx wuov dongh hnyouv gorn maaih buonc duqv nzie tengx ninh mbuo bienh fuix. Mv zeiz gorngv cingv ninh mbuo fai benx dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo yietc zungv benx wuov nyei Tin-Hungh nyei jiu-baang, yiem Tin-Hungh jiu-baang maaih Tin-Hungh gong-mienh, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Maiv benx gong, benx gorx, benx muoc, benx dorc, benx youz nyei biauv mienh. Naaiv yiem Tin-Hungh nza'hmien caux baamh gen nyei fih hnangv. Hnangv naaic se wuov tov gorngv hnangv nor oc, zunv zunv liuz, yie mbuo mv nzunc yaac mv duqv qangx wuov yiem naaiv lauh. Wuov nyei mbenc daaih miuv jiex wuov bung wuov, naamh bung wuov, wuov taeqv mbuo heuc mingh wuov nyei aengx jaa deix heuc qaqv bun wuov fin-saeng borqv gong mingh nyei. Mbuo gorngv jaa deix dorh fai ziouc zoux jienv fin-saeng lorqc, mv baac se wuov fin-saeng norm gong naaiv baac nyei oc. Yie zoux ndaam gong hniev nyei, yaac qiemx zuqc orn hnyouv, qiemx zuqc deix wuov hnyouv qaqv fai gorngv gauh njaaux nor se mv maaih haaix nyungc haaix camv njaaux. Mv baac se mbenc daaih mingh wuov, mv baac Tin-Hungh gorngv heuc zuqc ga'naaiv ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi duqv caux jienv mbuo naaiv duqv buangh, duqv caux jienv juangc fu-sux ceng Tin-Hungh, njang hnoi mbuo cuotv jauv faaux bung. Dieh nzunc Tin-Hungh aengx bun ziangh hoc aengx duqv daaih, aengx bun mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo buangh yiem tin-dorngh. Mbuo naaiv hnangv oc. Hnangv naaic laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv juangc jienv muangx biaa fin-saeng, fin-saeng die, fin-saeng gong mbuo duqv taan taux dongh wuov 30 hnyangx mienh tienx daaih nyei gong, mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv fai juangc jienv haiz. Yie ganh yie haiz orn-lorqc haic. Se dingc gorngv mbuo yietc zungv mbuo maaih mienh yiem naaiv, dongh mbuo houc 30 hnyangx mienh tienx daaih yaac orn-lorqc haic. Mbuo maiv baac gaux laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv tov mbuo yietc zungv maiv dungx la'kuqv daux gaux weic Ziouv nyei gong, weic zungv haengh douh, dongh mbuo siev maengc weic Tin-Hungh nyei gong, Ziouv nyei gong jangv jienv mingh gormx lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun ninh nyei haengh douh zuqc kuv fienx gormx lungh ndiev. Naaiv se dongh Ziouv Yesu paaiv nyei domh waac. Hnangv naaic nor mbuo nzipc jienv mingh mbuo zaangc mingh, mbuo oix juangc jienv cuotv jiex baaux yietc diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv taux kuv fienx gormx lungh ndiev. Tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv koi nzung baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem Baaux Nzung Sou 500 wuov diuh. Yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 500 wuov diuh, nzung nyei hoc dauh gorngv kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv duqv juangc jienv norm buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh taux naaiv. Mbuo juangc jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh nyei lingc yiem jiex Ziouv nyei singx bou. Norm ziangh hoc tov Ziouv nyei bou zaah fin fin-saeng faaux zunh doz dieh, zunh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. A'hneiv nyei zorqv yieqv bun liemh fin-saeng die caux Longx Cing fin-saeng, Kai Fuqv fin-saeng caux Bienh Fuqv Orn fin-saeng, caux yietc zungv domh yiem mbuo Naamh Bung maengx Ziouv ginv daaih nyei yietc zungv fin-saeng caux jiu-baang mienh gox, zieqv sic mienh gox, caux mbuo ndamv la'seix jiu-baang yietc zungv jiu-baang doic. Mbuo za'gengh haiz mv maaih duqv gaux waac daaih gorngv duqv taux Tin-Hungh hlo haic nyei en bun taux mbuo. Ih ndorm mbuo duqv haiz dongh zoux dienx taaih nyei gong liuz nyei gong-mienh saauv taux dienx taaih nyei douh zong. Mbuo duqv haiz yiem gorn taux setv mueiz. Se gorngv mbuo jiu-baang doic, mbuo longx-longx zueiz jienv mbuo muangx longx, yaac hnamv longx, yaac corngh longx, za'gengh maaih lamh longc haic bun taux mbuo. Liuz daaux nqaang daaih bun mbuo maaih yietc norm waac naaic bun taux mbuo. Ih hnoi mbuo hnangv haaix nor duqv hnangv naaiv orqc? Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ih hnoi mbuo mv maaih duqv hnangv naaiv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, ih hnoi mbuo cingx daaih haih duqv hnangv naaiv. Mbuo mangc taux maaih mengh dauh mengh hoc nyei ganh fingx mienh, ninh mbuo heuc Janx-Baeqc. Mbuo Việt Nam heuc gauh camv jiex se Janx-Zorngc Hnangv. Ninh mbuo maaih mengh maaih hoc nyei mienh, guai yiem ninh mbuo, butv zoih yiem ninh mbuo. Mbuo mangc ninh mbuo weic haaix nyungc guaa hnyouv taux mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh, mbuo yiem mbong zaangc jomc kouv ganh aqv. Ninh mbuo hnamv taux norm en-zingh. Ninh mbuo laengz siev maengc, maaih ziex dauh fin-saeng ong, fin-saeng gux, Janx-Zorngc Hnangv, laengz siev maengc, maiv dorng jaa, maiv longc auv, maiv longc nqox, maiv maaih jaa-dingh, yiem mbuo Iu-Mienh mbuo lungh qangx yietc seix, kouv caux jienv mbuo kouv, ganh naanh caux jienv mbuo ganh naanh. Ninh mbuo nyei mouz deic mauv da'faanh duqv mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv. Naaiv naaic mbuo saauv taux norm en-zingh. Mbuo jiu-baang doic mbuo mv longx-longx hnamv, mbuo mv longx-longx corngh, mbuo duqv sienx Ziouv jiex daaih 20 lengh hnyangx, mbuo ziouc la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv norm mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv, Normandy, Normandy naaic yietv bieqc ndeic bieqc ndingh, nyanc mbiorngz hneiv, mbuo yietv zuqc ninh pi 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 mingh eix leiz se, Normandy se bun cing gorngv mv maaih en-zingh. Nyanc liuz pi pi liuz mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv longx-longx hnamv, mv longx-longx corngh mbuo hnangv nor Normandy. Mbuo zuqc jangx taux haengh douh siev maengc weic mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh. Hnangv jangx Kai Fuqv fin-saeng saauv taux gorngv, ninh oix zuqc hmien siqv, oix zuqc cuotv jienv qiex weic nzaeng taux mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc. Se gorngv ninh mv hmien siqv qiex jiez jienv caux ganh fingx, ganh fingx nzaeng weic mbuo Iu-Mienh dienx taaih, mbuo Iu-Mienh dienx taaih mv haih maaih. Hnangv naaic ih hnoi mbuo Iu-Mienh dienx taaih jiez gorn maaih yiem 2024, za'gengh gaengh lauh yietc deix yietc hnyangx, mv gaengh duqv yietc hnyangx nyei dorngx naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nzaeng duqv yiem mbuo mbong zaangc mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc Iu-Mienh dienx taaih liepc mv zeiz gorngv pou-tong guoqv jaa guoqv zaangc benx fouv bun leiz bun lingc, mbuo ziouc haih zoux duqv mingh. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux norm en-zingh, jiu-baang doic. Hnangv naaic mbuo mangc mbuo saauv maiv nzengc Tin-Hungh nyei en. Ih ndorm mbuo duqv haiz ziex dauh Ziouv nyei kuv bou gorngv taux dienx taaih nyei douh zong, gengh orn duqv hnyouv camv haic. Liuz mbuo borv jienv dongh Ziouv nyei waac, oix mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc yiem ih ndorm. Tov mbuo jiu-baang doic juangc jienv souv jiez sin daaih mbuo doqc yietc yiemc Ging-Sou, doqc i faan, mbuo zueiz ganh lauh kouv, sin lunx nyuiz, mbuo doqc zoux jiex i faanh, se gorngv doqc mv mbui lorqc doqc buov faanh, doqc luc yiemc hnangv. I^saa^yaa 52 zaang yiem da'cietv wuov yiemc, doqc da'cietv wuov yiemc hnangv. Naaiv zeiz ninh daaih mv maaih. Mbuo zuqc doqc koi Ging-Sou. Mv dorh Ging-Sou daaih koi điện thoại. I^saa^yaa 52 zaang da'cietv wuov yiemc. Mbuo yietc zungv cuotv jiex hlo nyei doqc, ndoqc i buo, yangh ngong yangh zorng daaih mbuox kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh mbuo zunh baengh orn nyei jauv, gorngv kuv fienx, zunh joux en nyei gorngv mbuox Si^on, meih mbuo nyei Tin-Hungh zoux. Ndoqc i buo. Mv jiex mbui, yie mv nangc mbui aengx doqc haan, ndoqc i buo. O, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic doqc duqv mbui longx haic, juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo yietc liuz ziangh jienv ih hnoi a'hnoi yietc liuz mv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh, longc ndau maanc muotc jiex nzengc Ziouv meih yietc liuz yiem nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun ih hnoi mbuo duqv daaih juangc jienv nor bun yie mbuo weic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic kuv fienx dienx taaih gunv 30 hnyangx. Ziouv aac, ih hnoi mbuo duqv haiz yietc zungv dongh Ziouv nyei bou, saauv daux dienx taaih nyei douh zong jiex daaih, liuz norm qangx yie mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac borqv jienv, yie mbuo saauv taux kuv fienx nyei domh qaqv. Weic naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou caux jienv jiu-baang doic, bun yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, bun yie mbuo duqv zieqv duqv Ziouv nyei njoux en, haih duqv goiv yienc mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo mv gaengh goiv hnyouv, mbuo zuqc gan goiv hnyouv nzuonx daaih, gan longx Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov meih zungv jiu-baang doic zueiz jienv. A'hneiv zoux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Mbuo laengz zingh Ziouv dorh mbuo ndorm juangc jienv, dongh mbuo buoqc zaangc Ziouv jiex daaih liuz taux norm qangx mbuo daaux nqaang bieqc mbuo nyei Ging-Sou, mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Maaih i ginc yie oix caux mbuo ih ndorm juangc jienv hoqc. Liuz da'yietv ginc se gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh weic ninh kuv fienx nyei domh qaqv. Liuz da'nyeic se gorngv taux hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh weic ninh kuv fienx nyei domh qaqv. Liuz bun mbuo jiu-baang doic bun mbuo longx-longx zaah samx mangc taux kuv fienx nyei domh qaqv. Mbuo mangc taux kuv fienx nyei domh qaqv se yiem I^saa^yaa yiem 52 zaang yiem da'ziepc wuov yiemc Ging-Sou gorngv. Mbuo mangc taux kuv fienx nyei domh qaqv weic bun nqoi maanc fingx. Maanc fingx bun mbuo mangc taux gorngv kuv fienx nyei domh qaqv bun nqoi maanc fingx. Yiem naaiv lungh ndiev lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev, yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev. Mbuo Iu-Mienh zaangc mienv fai fu-sux mienv fai baaix mienv, mbuo Iu-Mienh za'gengh sienx duqv mienv longx haic, baaix duqv mienv longx haic, yaac gamh nziex mienv jiex mbuo Iu-Mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm dorngx, yiem naaiv gaeqv naaiv yietc hnoi saeng-nyeic wuov norm hnoi, maaih yietc dauh dorc yie zunh kuv fienx jiex Mexico gorngv jiex điện thoại. Ninh mbuo wuov fingx, ninh mbuo yaac Iu-Mienh mv baac ninh mbuo se benx gorngv houh zauh zietc nyei mienh, houh zauh zietc nyei mienh. Gorngv waac caux mbuo mv nangc fih hnangv. gorngv taux yie mbuo se zaangc Bienh Hungh, hlo haic, mv maaih sienx Tin-Hungh oc. Yie mbuo zaangc duqv mienv longx haic oc. Sipv duqv mienv longx haic oc. Yie mbuo gengx duqv mienv longx haic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv dorngc mv zeiz daan mbuoqc meih mbuo. Meih mbuo horh zauh zietc nyei mienh. Yie mbuo m'nqorngv-siqv mienh, Iu-Mienh, Iu-Mienh m'nqorngv-siqv. Yie mbuo yaac hnangv meih mbuo fih hnangv. Bun mbuo jiu-baang doic bun mbuo mangc taux norm kuv fienx nyei domh qaqv bun mbuo, mv doqc Ging-Sou bun mbuo gorngv daaux nqaang bun mbuo mangc. Kuv fienx nyei domh qaqv bun mbuo, mbuo lungh ndiev maanc fingx lingc jiex mbuo Iu-Mienh, mbuo mangc taux mbuo zaangc jienv nyei ziangh hoc, zinh ndaangc hnoi mbuo Iu-Mienh zaangc jienv nyei ziangh hoc, yiem jienv miev buonv-ndiev nyei ziangh hoc, haaix dauh gamh nziex duqv mingh kuatv gong-louh, haaix dauh gamh nziex duqv mingh mborqv ziec-gemh, haaix dauh gamh nziex mingh doix duqv ziec-gemh nyei ndiangx, haaix dauh gamh nziex mingh muoqv miuc fai heuc sinx, mv maaih dauh gamh nziex duqv mingh muoqv taux deix. Mv baac mbuo mangc taux gorngv kuv fienx domh qaqv bieqc taux mbuo Iu-Mienh, mbuo daux gaux hnangv, miuc-biauv mborqv baang wuov juiv nzengc, ziec-gemh goix biangv nzengc, heuc wuov domh miuc domh sinx mborqv baang nzengc wuov nzengc, mv maaih yietc nyungc haaix nyungc cuotv. Mbuo mangc gaax kuv fienx nyei domh qaqv bun nqoi lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Mbuo gamh nziex gau mienv, liemh ziec-gemh bungx ndiev, mv gamh nziex mv kuinx mingh ziec-gemh bungx ndiev. Mv zuqc gorngv ganh nyungc aqv. Liemh tuix wuom nzueih zungv gamh nziex mv tuix njiec wuov miuc-biauv, ziec-biauv fai sinx nyei biauv. Mbuo mangc dongh norm eix leiz. Hnangv naaic ih hnoi mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en bungx nqoi mbuo yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo duqv benx bungx nqoi Tin-Hungh nyei Tin-Guoqv nyei baeqc fingx. Naaiv naaic mbuo za'gengh haih laengz zingh haic Tin-Hungh jiu-baang doic. Yie mbuo mangc taux mbuo buonc Ziouv nyei kuv bou Baulo fin-saeng gorngv yiem Lomaa yiem da'yietv zaang, yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Ninh maiv nyaiv kuv fienx nyei domh qaqv. Mbuo mangc taux Ziouv nyei bou maaih ziex dauh, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc, doqc sou guai, doqc sou hlang, butv zoih butv zieqv, mv baac laengz zatv ganh njiec daaih weic fu-sux Tin-Hungh, weic zunh Tin-Hungh nyei baengh orn nyei kuv fienx weic yiem naaiv lungh ndiev. Ninh mbuo nyei maengc maiv funx, weic ninh nyei maengc maiv funx weic kuv fienx. Bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo mangc taux Baulo, Baulo nyei mengh dauh, Baulo nyei mengh hoc, ninh maiv nyaiv weic kuv fienx. Maiv gunv zuqc mienh saic nyaiv, maiv gunv zuqc kuv fienx weic kuonx loh, ninh maiv nyaiv. Haaix zanc mbuo a'hnoi mbuo duqv koi kuv fienx nyei wuic, mbuo ziangh siang-ceix nyei kuv fienx nyei wuic yiem a'hnoi mbuo nyei a'hnoi. Mbuo mbuoqc taux maaih ziex dauh lingc jienv mbuo Iu-Mienh, mbuo mingh zunh kuv fienx maaih ziex nyungc aqc, mbuo gorngv zeiz a'hneiv maaih ziex nyungc aqc. Maaih deix zuqc mienh hemx, maaih deix mienh liemh mv koi gaengh duqv bieqc biauv. Weic mv deix mienh hiuv duqv gorngv deix mienh daaih naaic gorngv Yesu nyei jauv, ninh mbuo mv koi gaengh duqv bieqc biauv. Mv baac laengz diev nyaiv, bieqc biauv mienh mv bun kouv wuom naamh hopv, mv baac laengz diev nyaiv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se weic hnamv Tin-Hungh nyei mienh, weic maaih en-zingh nyei mienh, cingx daaih haih zoux duqv norm gong jiu-baang doic. Bun mbuo mangc taux gorngv kuv fienx nyei domh qaqv bungx nqoi mbuo lungh ndiev mbuo mangc fingx mienh. Baulo ninh nyaiv weic kuv fienx. Mbuo dauh dauh mbuo yaac mv dungx nyaiv weic kuv fienx. Weic zuqc a'hnoi yie duqv gorngv, mbuo buatc taux Baulo gorngv ih joux gorngv, kuv fienx zoux heh daaih. Ih hnoi mbuo mouz dauh oix zuqc maaih norm maengc kuv fienx zoux heh daaih, zanc-zanc dapc jienv yiem. Weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem zuiz cuotv daaih, Tin-Hungh longc mbuo ih hnoi mbuo mv dauh mienh mbuo oix zuqc gorngv mbuo sung nzuih mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx, oix weic ninh nyei gong oix zuqc weic fu-sux ninh. Mbuo nyei maengc mbuo mingh bun mienv longc douc, bun zuiz longc douc mi'aqv. Ih hnoi Tin-Hungh dorh mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv bungx nqoi. Ih hnoi mbuo maaih mv douc maengc fai diqv dien nyei maengc. Yie jiu gorngv mbuo mienh muoz gorngv mbuo maaih diqv dien nyei qiex, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh longc, mbuo oix zuqc gaanv jienv fu-sux Tin-Hungh, gaanv jienv zoux Ziouv nyei gong, gaanv jienv zunh kuv fienx, gaanv jienv gorngv kuv fienx. Mv dungx nyaiv. Hnangv Baulo mv dungx nyaiv. Liuz mbuo mangc taux yiem Lugaa, Yesu gorngv yiem Lugaa 8 zaang 18 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih mbuox zuqc wuonx loh nyei mienh, ninh mbuo oix duqv bungx cuotv, yaac zunh mbuox m'zing mbuov nyei mienh, liuz bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc zoux doqc nyei mienh wuov deix duqv bungx nqoi. Mbuo yietc zungv naaic mbuo maaih norm maengc, mbuo yietc zungv naaic mbuo yiem norm qangx, mbuo yietc zungv naaic mbuo yiem norm qangx. Zuiz, mienh jomc mienh. Naaiv Ziouv gorngv oc, mbuo yiem norm baamh gen hnangv jai nor, mbuo duqv haiz Kaeqv Fung Saeng gorngv, mbuo mv fingx Iu-Mienh, mbuo mv maaih guoqv. Mbuo mv fingx Iu-Mienh yiem Faatv Nzaangc lungh ndiev. Liuz yie jangx taux yietc dauh domh gorngv, Gauv Jiem Gorngv, ninh yiem Meiv Guoqv. Ninh se yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac ninh gorngv taux mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc nor, mbuo mv hiuv Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv dongh hnyouv. Mbuo cingx daaih hnangv naaiv nor biaux nzaangc. Se gorngv mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv nor, mbuo corc kuh yiem kuh nyanc nyei, mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv. Mv baac mv benx nyungc ih hnoi, mbuo ndortv njiec yiem zuiz weic kuv fienx daaih taux mbuo hnangv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo benx mienh jomc mienh, mbuo benx ganh naanh nyei mienh, mbuo benx zuqc ndortv njiec yiem zuiz hnangv wuonx jienv loh, hnangv liepc lingc loh jienv mbuo. Ih hnoi mbuo duqv Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax bungx nqoi yie, bungx nqoi mbuo jiu-baang doic, bun mbuo ih hnoi mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv maaih duqv gaux waac gorngv, mv maaih duqv gaux waac gorngv taux Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux mbuo. Kuv fienx nyei domh qaqv bungx nqoi yie, bungx nqoi mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang doic, se gorngv mv maaih Yesu hnamv yie, mv maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei domh qaqv daaih taux yie nor, yie ih hnoi nor daic nor daaih daic ndau aqv. Se gorngv maiv daic nor, ih hnoi yie nyei maengc ziangh jienv buonc mienv buonc mienh. Yie ziouc gorngv nyei waac bun mbuo jiu-baang doic. Se gorngv mv maaih Yesu nyei hnamv bun taux yie nor, se gorngv ziangh jienv yie maengc daaih yangh jauv longc jienv qorng yangh, yietc ndiev faaux jauv-naaic, yietc ndiev jauv-ndiev, yie daaih hnangv naaic, yie nyei maengc mienv longc zuiz longc, bun mbuo jiu-baang doic mbuo hiuv gorngv ih hnoi mbuo zuqc saauv taux Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi se maaih norm hmuangx, maaih norm mienh mueic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuqc jiu-baang doic mbuo zuqc hnamv taux. Liuz bun mbuo mangc taux yietc dauh Ziouv nyei kuv bou Baulo gorngv yiem E^fe^so da'3 zaang yiem da'7 yiemc, ninh gorngv, Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv. Ni, naaiv yie duqv zoux Tin-Hungh kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv. Jiu-baang doic aac, ih hnoi mbuo duqv zoux Ziouv nyei gong, duqv zoux fin-saeng, duqv zoux jiu-baang mienh gox, duqv zoux kuv fienx nyei bou, yietc dauh yietc nyungc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic fih hnangv. Ih hnoi mbuo duqv zoux norm gong weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Oix zuqc jangx jienv naaic, mv zeiz weic yie guai, mv zeiz weic yie maaih mengh dauh, mv zeiz weic yie maaih mengh hoc, mv zeiz weic yie doqc sou hlang. Maiv gunv Tin-Hungh longc yie, ih hnoi Tin-Hungh ginv yie, maiv gunv yie mienh hngongx mienh, mv baac Tin-Hungh longc yie, mbuo zuqc jangx gorngv naaiv weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Jiu-baang doic, oix zuqc jangx taux norm en-zingh. Liuz bun mbuo mangc bou jienv mingh, liuz taux mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem Da'nyeic Ko^lin^to, yiem da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv se Singx Lingh yiem haaix? Yiem wuov norm dorngx duqv mienh bungx nqoi aqv. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv se Singx Lingh yiem haaix? Yiem wuov mienh duqv bungx nqoi. Ziouv se dongh Singx Lingh. Singx Lingh se Ziouv. Yiem haaix wuov norm dorngx duqv mienh bungx nqoi. Ih hnoi yie gorngv mbuox zoux Ziouv nyei gong-mienh, oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mv zeiz laaix, gorngv laaix weic mengh dauh, laaix weic mbuo guai, laaix weic mengh hoc, fai laaix weic zoux Tin-Hungh nyei gong, duqv mienh taaih, duqv mienh tongx nimc, duqv mienh taaih binc, duqv mienh zorqv yieqv. Mbuo mv dungx cin-maanc mauv norm maengc. Mauv norm maengc Singx Lingh mv caux mbuo yiem. Tin-Hungh mv zeiz fuqv njiec mbuo nyei maengc, Tin-Hungh mv zeiz fuqv njiec mbuo nyei jiu-baang. Yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang mienh, gorngv mbuox jiu-baang doic, meih mbuo oix zuqc, ndaamv naaic se jiu-baang oix zuqc faix fim. Yiem naaiv lungh ndiev haiz Ziouv nyei bou, yiem naaiv lungh ndiev norm jiu-baang, dorh mbuo naaiv nor se jiu-baang daaih heuc benx jiu-baang maa, dorh mbuo naaiv nor se jiu-baang daaih benx mengh dauh mengh hoc. Mbuo oix zuqc faix fim, kauv oix zuqc faix fim, oix zuqc faix fim sienx longx, oix zuqc zatv njiec, oix zuqc gauh jaa gan longx Tin-Hungh, oix zuqc jaa gauh maaih nyungc zeiv, oix zuqc jaa gauh maaih kuv fienx nyei gong yiem naaiv henv faaux. Liuz Ziouv nyei gong-mienh yiem naaiv cuotv camv, cuotv camv jienv mingh, nqoi bun ninh nqoi biangh ziangh biouv bun Ziouv. Singx Lingh yiem haaix, wuov norm dorngx duqv mienh nqoi. Maiv ziepc zuoqv nyei Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv mv caux yiem. Maiv ziepc zuoqv nyei jiu-baang, Ziouv mv caux yiem. Yietc zungv jiu-baang zuqc zuiz gunv jienv, jiu-baang zuqc zuiz ndoh jienv, zaih deix nziouv deix daaih, mv gorngv heuc benx gorngv cing-nzengc nyei jiu-baang, benx mienv nyei jiu-baang. Jiu-baang doic mbuo zuqc faix fim, Ziouv nyei gong-mienh mbuo zuqc faix fim. Da'yietv mbuo zoux Ziouv nyei gong mbuo zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Ziouv nyei qaqv dorh mbuo. Mv maaih bangc mbuo nyei eix hnangv jangx lungh cing sai gorngv, mv maaih bangc mbuo nyei eix. Mbuo nyei eix naaic mv doix Tin-Hungh nyei, mbuo hnamv nyei mv doix Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei mouz deic naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh dorh. Cingx daaih maaih lamh longc da'nyeic ginc bun mbuo mangc taux hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh? Yiem da'cietv yiemc aqv, ninh gorngv, yangh mbong yangh zorng, yangh mbong yangh zorng, yangh mbong yangh zorng fai yangh lungh yangh ndau daaih zunh kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Yie jaa deix gorngv, yangh mbong yangh zorng, yangh lungh yangh ndau daaih zunh kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Jangx mbuo buatc jiez gorn, guei liemh fin-saeng die, fuqv jiem fin-saeng die, caux dauh fin-saeng yiem Baav Liangh jiu-baang oc, wuov dauh fin-saeng, Yunh Fuqv fin-saeng, jangx mbuo buatc naaic, wuom-bangc noic-noic naaic, haiz joux waac gorngv meih mbuo oix zuqc mingh Janx-Zei Guoqv. Janx-Zei Guoqv maaih meih mbuo Iu-Mienh camv haic. Liuz bun dongh hnyouv gorn nyei bieiv dauh Guang Wing nyei số điện thoại fai daaih lorz buatc doic mv baac ninh mv goiv hnyouv zipv mv baac wuov hnangv nor, laengz zimh jienv gan mbong gan zorng gan ndoqv mingh lorz mbuo Iu-Mienh. Mbuo hnamv taux norm mengh zingh, ih hnoi mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, haaix dauh laengz hnangv naaic? Yangh mbong yangh zorng yangh ndoqv, yangh lungh yangh ndau daaih zunh kuv fienx nyei mienh nyei zaux za'gengh nzueic. Naaiv nor mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang doic mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv norm en zingh, oix zuqc jangx taux hengh douh. Mbuo mangc gaax yietc fingx yaac bun mbuo mangc taux yie zanc yie gorngv taux lunx baan mienh. Bun mbuo mangc gaax yietc fingx Janx-Zei, mbuo yiem mbuo Việt Nam Janx-Zei, yietc fingx Janx-Zei za'gengh maaih en zingh haic nyei yietc fingx mienh. Mbuo mangc taux hengh douh maaih deix zungv jiex mingh, nzuonx Ziouv mingh, nzuonx tin-dorngh mingh yietc i doic mi'aqv, fai nzuonx tin-dorngh mingh yietc buo doic mi'aqv. Haaix zanc ninh mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo bun zingh nyeic, maaih deix gu'nguaaz fun gu'nguaaz faav fun nzeic daaih zipv zingh nyeic. Ong-taaix zungv nzuonx tin-dorngh lauh. Baac corc aengx jangx taux, aengx jangx taux ninh mbuo nyei en zingh. Mbuo mangc taux mbuo nyei en zingh, mbuo horpc zuqc hoqc Janx-Zei norm en zingh. Liuz mbuo borqv jienv mingh Matv^taai Sou yiem da'10 zaang 40 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zipv meih mbuo, ninh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Yesu ganh gorngv. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo zipv Yesu kuv fienx, weic zuqc hengh douh zunh kuv fienx yiem dienx taaih yangh lungh yangh ndau daaih nyei zunh kuv fienx nyei mouz deic se ziangv taux njoux en, ziangv taux Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv zeiz ziangv taux ninh mbuo nyei maengc, gorngv bun mbuo sienx ninh mbuo fai zipv ninh mbuo, bun mbuo sienx Yesu, bun mbuo zipv Yesu, liuz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh zipv yie, yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh se tin-dorngh Diex. Mbuo jiu-baang doic mbuo oix zuqc maaih norm en zingh. Taux laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh dienx taaih, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang. Daux gaux oc. O ziangh jienv nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh maaih dauh waac maaih waac gaux laengz zingh meih, ceng meih nyei en, ceng meih nyei mengh. Ziouv, yie mbuo hiuv duqv meih ganh buatc jienv deix gong. Yie mbuo laengz zingh gaax Ziouv meih weic naaiv caux fin-saeng caux naaiv yietc zungv Laodicea jiu-baang nyei gong-mienh, yietc zungv jiu-baang mienh caux jienv haaix zanc fei fin-saeng yungh taaih deic. Se gorngv maiv zanc fin-saeng mbuo koi biauv, koi buoqc zaangc nyei dorngx, yie mbuo gapv zunv yie mbuo yaac mv maaih norm wuic, yaac mv maaih zanc fei fin-saeng dengv nor, yie mbuo yaac mv maaih norm wuic. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv za'gengh jienv haic, se benx meih nyei gong, benx meih nyei eix dengv yie mbuo koi naaiv deix, koi naaiv norm wuic, weic maaih orn hnyouv nyei jauv, weic bun yie mbuo dauh dauh haih buatc taux Ziouv nyei gong, buatc taux Ziouv nyei kuv fienx nyei jauv, oix zuqc njiec qaqv nyei dongh hnyouv nyei ndaam, dongh hnyouv nyei zoux jienv mingh. Ziouv aac, naaiv norm lengc jeiv nyei fongc horc se weic oix fongc horc daaih weic Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, meih buatc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Yie mbuo yiem naaiv yungz camv gau, mv baac maaih deix njiec caux mv gaengh bieqc hnyouv Ziouv nyei gong hnangv haaix nor. Ziouv aac, tov meih ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing buatc Ziouv nyei gong, tengx ninh mbuo njiec qaqv nyei caux jienv ndaam, caux jienv dengv, caux jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic bun kuv fienx jangx jienv mingh. Yie mbuo jangx taux wuov deix haengh douh nyei gong, ninh mbuo maiv zeiz yie mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo benx buoqc zaangc hlang nyei mienh, ninh mbuo benx janx-baeqc ndopv-baeqc nyei mienh. Mv baac Ziouv aac, mbuo siev ninh mbuo nyei maengc daaih weic ganh fingx dongh bun yie mbuo ganh buatc yie mbuo ganh nyei nza'hmien nor, benx yietc fingx Iu-Mienh dongh faix nyei, zoqc nyei, hngongx nyei, mv maaih jaax-zinh. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien maaih jaax-zinh camv haic. Meih cingx daaih bun meih nyei mienh, meih nyei bou siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv oc, longc deix fongc horc nyei zingh daaih weic Ziouv nyei kuv fienx, bun kuv fienx nyei gong jangx deix mingh, bun mv sienx wuov deix haih duqv haiz kuv fienx, haih duqv goiv hnyouv, bun mv hiuv duqv Ziouv deix haih duqv haiz kuv fienx, haih duqv nzuonx daaih duqv zipv Ziouv da'yietv liuz nyei maengc, bun dongh sienx Tin-Hungh dau deix haih jorm hnyouv juangc jienv zoux jienv mingh. Ziouv aac, meih Ging-Sou mbuox yie mbuo, maaih ziex dorn mienh, ninh mbuo jomc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo nyanc nqa'haav laai nyei donx hnaangx, mv baac Ziouv ganh bun naaiv deix hnaangx maiv haih nzengc, bun naaiv deix yom maiv haih nqaai, borqv jienv mingh. Ziouv, tov meih ganh longc meih nyei ei longc nyei qaqv bun deix zinh nyaanh haih hnangv nor, bun zoux gong yaac nqoi, zunh kuv fienx nyei mingh, mingh mbuo yaac nyungc-nyungc longx, mbuo mingh zunh nyei kuv fienx yaac haih nqoi biangh qangx biouv, weic oix dorh mienh nzuonx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv paaiv bun yie mbuo dauh dauh zoux nyei gong. Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh taux ih ndorm yie mbuo maaih buonc duqv haiz zanc fin-saeng taan nyei Ging-Sou, orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic, tengx yie mbuo jangx yie maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en. Yie mbuo maiv la'kuqv dongh daaih ndaangc yie mbuo wuov deix mienh ziex dorh nyei fin-saeng, ziex dorh Ziouv nyei kuv bou. Mv baac yie mbuo da'yietv zuqc zunv se yietc zungv benx Ziouv nyei en, benx Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo. Ziouv aac, tengx yie mbuo dauh dauh, mv gunv hlo fai gox lunx, yie mbuo jangx jienv maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei hnamv weic yie mbuo. Tengx yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei maengc, oix bun yie mbuo nyei hnyouv longc qaqv nyei zoux weic deix gong. Yie mbuo dorh ziex haaix Ziouv, Ziouv aac, naaiv tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh jiu-baang, bun jiu-baang nyei fin-saeng, bun jiu-baang nyei mienh gox, bun dauh dauh ih ndorm daaih taux naaiv nyei. Maiv gunv maaih deix mv duqv daaih, mv baac tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei bun dauh dauh yiem baav nyei naamh bung, ganh norm guoqv nyei yie mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei, ceix fuqv bun ninh mbuo haih jorm hnyouv lorz Ziouv, dongh hnyouv namx maaih deix tengx ninh mbuo fingv jiez daaih, dongh jorm maaih deix tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei jaa zoux jienv mingh, bun ninh mbuo mv maaih dorngx haaix nyungc haih nqaeqv dongh ninh mbuo fu-sux Ziouv nyei jauv, bun ninh mbuo yietc maengc Ziouv longc. Ziouv, yie mbuo ceng meih, dorh ziepc meih oc. Mbuo naaiv dorh ziepc Ziouv nyei en aqv. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu gorngv cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo nyei buoqc zaangc houc 30 hnyangx kuv fienx Iu-Mienh dienx taaih buoqc zaangc taux naaiv mbuo mingh nyei. Liuz tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv souv jiez sin, mbuo dongh hnyouv daux gaux, mbuo juangc baaux nzung ceng kuv Tin-Hungh, liuz mbuo bun Ziouv nyei bou jiu-baang fin-saeng daux gaux ceix fuqv. Daux gaux ceix fuqv liuz mbuo aengx souv jienv yiemc daaih baac jienv mienh, liuz mbuo cingx maanc mbuo cuotv. Tov zuiz oc, aengx zuiz njiec. Mbuo juangc jienv daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh daaih yietc cing-nzengc mbuo. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi juangc zuqc nyei nyanc hopv. Tov bun gaux ih hnoi nyei nyanc. Tov guangc yie mbuo zuqc nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zuqc dorngc yie mbuo deix mienh zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo bun zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac weic yie mbuo ndutv yie mbuo orqv wuov dauh, weic zuqc meih liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv nyei dorn, lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei hei, lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei hei, lungh nzoih ceng Diex, Dorn caux Singx Lingh. Aamen. Ceng yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nernh jiu dauh lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh korv-lienh yaac hnamv yie mbuo wuov dauh Singx Diex, dongh ceix en nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih lingc maaih qaqv Singx Lingh nyei hatc maaz, tov ceix fuqv ceix en njiec bun jiu-baang, longc jienv Diex tov Zaangc Diex nyei dongh qaqv, Ziouv nyei njang-laangc yaac ziux zoux jienv Ziouv nyei jiu-baang, yaac lengc jeiv nyei weic bun Ziouv nyei Iu-Mienh dienx taaih, mv daan 30 hnyangx naaiv hnangv, bun Ziouv nyei Iu-Mienh dienx taaih weic kuv fienx nyei gong, jangv jienv mingh, hiaangx jienv mingh, taux dongh Ziouv Yesu Giduc aengx njiec daaih wuov hnoi.